Ia o lilo mai ava mai le nei o lo fia ngai atu mal tatu po kalami tai ni malo le soi fo manvia talo falava talo fatu pe fa yo le fatu amle fo mai fa nunga le lo famleanga le yo le tua o tatu wa lia le nei so fo no si le pulenga o le foreign affairs pionga pista no me asimi tano mai le official lawyer sili o le wa afir tano lawyer sili o lona official le wa to ai tano mai ni si o lawyer o lo papena o na pia ngai mga le official lawyer sili Tamaro atu nei o tatou ainga o mai moa mai ia tunu e fio lalangi a wale nei wha moi le so o le tau au fianga mua a le Palemene o Samoa le tau sanga le nei lua fe lua sifun ma le lima. Ia eu ia olo o iai ia whita ma whaingata le tatou fōlaunga ia lai le vaenga whai le fast o lo o tūla ia te ia le tatou malo le taimi nei. Au le anga lei o le atua e le mawai mai tātou. O lea tātou te vai a lava le lotolotoi o le alii mea uman tātou te iai tai au nei māta mufie ia e o mai whaatasia e tuua porkiki ia a lea fo e feo fo ia lea lo whailu mai i paitoa ia maanga i sa utoa ia e eile langona o lo e mawale nei whasan launga ia o la mātou tau mawhainga ia ina ia mawasa tō maninonga sila mai fo i tai au nei sina live a ole i amatalia le fono ia ila tō o lea le a awai mai ia ka pia fo i le tō ai tau nu o sui fai pule o le Palemene ia awa fo i le amatalia o le Fonotaga e pe ona ato faina atamulia le pākanga o Tāvale ia ele o tu au noina fo i ele official fono le lātou ngā luenga ia waleva ona usu mai le tai au leo o te iloa o le tala lima wa inei te leo amatalia le lātou breathing ia mawhatūlanga lātou ngaluenga i nei fono ia ngaluenga i lātou olo i lunga le awala le timi nei ngaluenga nisi olo nofo le ofisa tali mata upu a tangata i o atu ia o le au faisu suenga ia ma le tele lava o isi ngaluenga o lo fianga i malimata ngaluenga o leo le tai au nei ia o le tūlanga nai le lātou whaatūlanga ai o le tai au nei lava ia o lo wai teams ia po o sifi fo i lewa au mai nei ia lea la o lau pai le tātou loto a nei le malai tia whau o wafo e le puipuinga so tātou o tunu o te iloe le o te mamau se taimi o lewa te aliwa ia ona amatalia le fono ele i taunu mai le fionga le tamai tai Palemia ia ai o te iloe whaamuta le tātou whaasalaunga le nei
I le taimi tonu ai a mata tatou fono ne I whaalua whesasi tatou whasalaunga. Ia au te lole live tatou fonitanga e au na tau mai mo masina fo iai. E fōringa mai e leo siaki aso i fono e leo e siaki na o le paia ma le mare le tātou atalo. Ang whianga toi lupe, o mnuku, ia whapea fo ia. Good morning, Sita. Whapea fo ia si malo le Palemene, le whianga e tau whatu uu, ia ma le whianga ngaseata, lo o ua ngase solo mai awa fo ile awa ia tu le. Le tatou fono pei o nā to whainantai au nei. Ia, o mea lo o whatatali e le tātou atunu o te ilo le fia mālamalama manino iei. Morning. O mea o fia manino iei. Po le antulanga e tupu mai. Awa o le na ngai le tele o mau whaasala ma whaupunga fo I matala. O nei o mai e le vaenga lea e tai e laule le mani toa, le fast. Ia, whaile pālota, o tala ia sa au mai, whaile pālota o le whaatutua ina, e se le tofinga Palemia o le whionga tamata I Palemia. Le o whaasa o le asoan nafi le whionga ia laule le mani toa. E le eise tūlanga whapena I tu. Mea ona sa whasiringia fo ila le tātou au tu stala ma le au whaasalau, I le tūlanga fo ilele. O le ala le me whai, awa o le ala e le aise se pālota lea. E pe whawhea la o nā we ese la whionga tamata I Palemia e pe o na manatu iei. Ina lato mau, ia wa fia whaawaunga luenga le malo, e tau e tele me whai le tātou tunu. Ai ua poloka ia ma tau fia o na le tūlanga lea e tau ana we ese ia le whionga tamata I Palemia ma manis te whatula il malo sui teitai. Sa noanga ila whionga ia laule le mani toa nafi. Ia ona whaahalu role o ngā luenga le malo ma mea o lo atu ua ma mea na atofa. Ma fofua ina I whai. Lele o whaatonu ina. So o le la tatou mantai au ni. Ia tatou, si o tatou wawa ai. Po le atonu ala le me tupu. A le afoi. Ia se tali mai ia le speaker. Po le whangawhetanai. Le vaenga tu saima le vaenga le whangasolonga le Palemene. Pea whai alo tea le nei mata upu. E tu saima le tula fono ma le process. Pea whai lava. E lo te le mata upu lea. Ai a whai ele au inga luenga o le aso. Lono inga la. Ele ai ala se mea tupu. Ia me le whionga le li komsina. Ia ma le whionga I le taitai leo. Superintendent ia. Le whionga ia ma mea Norman Hen. Hi, fa. Yeah, yeah. Okay. See you later. See you later. Tau no ula whionga I le taitai il fast. Ia laule en mali toa le watea palata I wau Schmidt. Ia Ronaldo. Anga ia toa wafo I le Fonotaga.
Sao le fiunga ia se ula le minsta o a onga manganu. Fiunga leuta Lamas del Sio e una un fale to i le mo te fono. Malo la ba sai forma bueno fiunga. Ya fie kom. Ya. Sanga ako ha. Yep, te fa tau leo pe siaki ya. Malo la fiunga. Ya. Ang miel fongo. Fiunga awa amun pola lu tefua ole Member of Parliament Paul Faipule ya ole ainga litai. O ia fo i ole sui fo fonga fetalai ole mota. Tango fie le tai au. A whaio e sila mai te whatalo whatu tatou. Whasalanga tu sa o mele malaya tia whau. Ne rei tai au Samoa. A so solo mai o tatou ainga. Ia o wō mai masani. Ia i latou whaio langolangoina. Ia vaenga whai tono le mauta. Awa foi la mtalia o Fonotaga. Olo o mai mo mai pe i tātou tunu. Halo, lo fiona. Atumulia ka paka. Akango tā vale. O te ilo le a fasa olo fasa la wina pe a ilungo le tato sa la nga tu sa ol Palemene o Samoa tato Fonotaga nei pe an masan yai sunga pale i chantai malangi o le restaurant whamasinonga o Samoa e leilong na ofisa o whamasinonga ia po le o sila pulenga lumtanga renga o whamasinonga
Al tātou atunu. Tua al fono lea e molo silfia e awai mai ei ia paipule minstau kapeneta. Ia paipule o le Palemene. Ia whapea whai la ma ofisili o pulenga. Ale avanoa le ofisili awai mai lo na sui. Awa fo ile tulang fo ile le afsin ia sem tapu falonglongo ia alai le o manatua le minsta po oi lava la ile ofisili o pulenga al watu fa manatu e meso tape na ina o reporting tulang fa pena ia male o mai falonglongo po le ale me e le fina ngalo le malo ia wale o vai mali mai ia o tato malo ma le kapeneta il fai fatinonga ngalwenga ia o ofisili o pulenga mala to o tanga lwenga o le sal na o le fionga i le tai o le tuangai e sunga tui la epa le pesori aisa i lele mali le ngaoi le wato ai taunu ia i talato le mauta e te iloe ulu fale mai le fai toa le taktafatu o le isi tu e fionga mul pola ana rosa tamai tai fai pule o le mauta o le atulu ia lea ua taunu mai tato fale nei Happy New Year. Ofisile pulenga Samoa Shipping Services. Le fionga ia tapsil fai. Happy New. Te whataro whantato atunu o lo mai moai lungo le tato alaata o le Radio Samoa ta sili mai watolu a mo i o kilani New Zealand. A leo tau ai tau nuu mai le pionga tamai te Palemene roa na sa lea wa ngai mai. A ngai sa o ai tua. Yeah. Para na isa ang sita. Tele le wanga inga itonu. Te loito itonu ulole. Salt mai te Palemene ia wa. Amata lo fo tato fonu. Kakoi lu mai sale mi dia. Ia ole na tato tunu ol tato pasal launga pupulea. So ai tau no mai o sui o le mauta.
Ya, au lewa ngai ngai atu tonu tato o ma wale am sali al tato Fonotaga pe ona ato faina tai au nei. Mai mo mai lunga le lau tu ser Palemene o Samoa. O ina leo lo fanga soro mai ia tawan mangal Fonotaga nei. Fai o te stau tua I mo ni vai ngal tai au. Au te iloa e tato te whailoa I te me mai ai fono. Talu sia e mawani e tato fa te tenuanga manisi. Ia o le Palemene foi. Tuna tau whina ngalo. Ia ile so ai fasoi foina Samoa. Man miang am ngan wenga. La whianga I le aso. Tau fasoi foi.
I le soaf pa ia o le atua o te mā, le alo, ma le angang pa ia. O le ona le malosi o malawa, o le alofa e whaavavau. O no le pule au au le lololangi e iei le atua na o ia. E fio i me umalawa, ma o le pulenga e whaongaina e tangata anu ma le Palemene o Samoa. I tu tonu tua oi ni whaasiru ina mai tu la fono le atua. O se tofi pa ia tu whaasolo. O le viingo le atua e iwa sulvalu, tu spese le whakasa tatu tu vivi ai le atua. Pepe se tatou I lo tatou atua Ina whawheta I lo tatou wali O le na maliu e whamamaina E tatou mane ai o tatou le Lo mātou atua sisire se. Mātou te whatansia le anganga o le loto maua lalo lau pure whaito tas. Ina ia to ifo lau whaunga mana I lunga o le nei Palemene. Whaatonu mai oe na ia tonu ai a mātou whelafo inga. Mo le whaasirisiri ina o lo lava vi inga. Ma le soifua lau le leo tangata anu o Samoa. Lo mātou ta mai o I le langi. Ia pa ia lo suafa. Yo o mai lo malo. Ia whaia lo finangalo le lo langi e pe on whaia le langi. Ia e foi mai a te mātou le aso nei o mātou mea ai e tau ma le aso. Ia e wha mangalo ia te mātou ang sala. E pe o I mātou foi o no mātou wha mangali natu. Ia e wanga le anga mai a te mātou. Awa foi e teita ina I mātou ai le wha o sosonga. A ia la vea ia te mātou ai leanga. A wai o ma lo ma le manu. A toa ma le vi inga e whaavau lava. Amen. Tough time. O te whasisi lātu, o amtaria nei tau manga le whono ao whaitu la whono. Ua tala mai le langi, le mamalu o le atua,
O whaalia foi e le vana manimo ngā ruenga mamana o na ao. A mo ia le nuu wa lātou la ngona le leo fia fia. Leli i e lātou te sāwa vale i le malama lama o fonga. Lātou te fia fia lava i lo suafa i aso uma. O lau ami o tonu foi. E mau alo lunga ai i lātou. Sisi ese leo le atua whaavai ai Samoa. O lona lava alofa ma lona wha maoni. O leo mwhai ai ono tātou whiaro ai. I le awa whatawhata i le nei tai au. I lona toa while mu. O ia whasopa mai fōi soi fua o tātou Palemene i le nei tau sanga fōu. Fōi atu ia revi inga ma le whanetanga i a te ia e lea unoa. Tulou na ia le marutawe o le maota fono o le tunu. Tulou na ia te whau o le malai o le whautu ngā tangi o Samoa. I au sā mwhai ngā. A opa ia fōi ma malu whaifo ngā tā. I au sā whale tunu. I le afua mai ma le tele. Te ia pā ia le sikwanua i sifo. Toto ia i malai tawe e fia. A wā ainga ma tama. Tama ma ainga. Le usonga tu mua ma pule. I tu au mara taua. Ainga i le tai ma le vao fonti. E le vaia fo i whala oto i le whale na ula. Ma malai tele. O malai sā a wai whaintale la au na matasi. Tō tō o whale ula ma upu na manua tele. Sua ma le vai whanua. O fō mai tūlangi, sa ole ma sale au mua ma lau niu sai rua, ma le nofo a maupu. I o ma malu whaar malo, le fio lau fionga le ao le malo ma lau masiopo. Sui al fono suto fia ma o tō whale tua. Fio lau fionga le Palemene, ma min stao lau kapeneta. Le ma malu o fō ma sui ma malu umo le Palemene o le tunu. Lau fionga le whamsinsiri, lau whionga le presidente ma le mamalu o le whamsinonga. Fio lau whionga le kovansiri ma lau wharetua. Le lutena kovana ma le kapeneta. Lau whionga le presidente ma le maoto maolunga. Le whomftalai ma le maoto sui. Le whamsinsiri ma le basenga o whamasino. A opa ia whaltala lei le ao ao Samoa i ona tafa e fia. Tulona ia le afio whaao e kalesia kevsiano e fia i Samoa. O si tau langa ma au na wha wina o le tala le leia le tua. Lo lato wala wina e tau wasu le ipuwai o le ola. Mose manuia o Samoa. Whaftai le tua. I lona lava alofa muti muti vale. O tātou o oai nei i le nei tai o fau. Ne o tātou sila whai le oli oli. Ma le file mū mai a te ia. Sa o tātou manatu lava i langona e pe o le tula o le vao. Sa o tātou sāwa wali fo i le ala na whai whapongai o le nunau mati. Peitai. O tātou sapi lao lao o no le talitonu i mea e lewa aia. Wha maa lor sa i fua manuia ma le langi me maa. Wha whtai le whātua toa. O te wha manuia atu le nei tausang fau. Ua fau le nei tausanga. A wai fau pele atua. O lo wha vai i eisa moa le atu nuk pele. Tātou te tanu na ia lilo, tapu o le whaiva. A wae leo sa mtala langa lea a le taliuta. O nao se tau le maua nu fua. E lea o ia foi e le matapia le manaia. O tātou poto ai mautu whono le tino. U whamanatu mai a te au le tūmati e. O le tiuta tau ave, o lo tātou tau veina. O ni sui whono. O le whono usu o si o tātou watu no pele. O le Palemene le nei, o lo sufi ai upu whai mwhai unga, e whau sia ai le numanai o le atunu. I o tātou amana ia le nei whaatuatuanga, i le whaamaoni, i le alofa, ma le loto maulalo. Le mwā lua e le maota. Wa amatalia le tātou whaulaunga i lu tau, ma toftofonga i tonu o le tātou malo. E ui finangalo se ese masani, e peona iai le saorotonga, e wha leo ai finangalo e tusa, ma whainga wha te mukalasi.
Ai o te tatalo atu ma whalo alo. I o tātou mana tua pēr le tātou tau tinonga. O le loto whamaoni mo Samoa. Malona manuia e te tau o na siri atu na ilo mea uma. I taimi o le mautonu o te whautuaina i o tātou ngāru lue puno wai. O i tātou o ni tausi mea o le file mu ma le loto ngata stasi. I le mamalu whaafonga mai o Samoa, o au tauri maina le tusi mai le vang whaafai a le whaatotua le tua Samoa e tasi. O le whaateina o nisi o le vaenga whaafai e to ono o lo tono le kapeneta o whailo mai o lato suafa i whaasala launga whaalau e tele. Mai o lato tūlanga i tono le vaenga whaafai. Whaapea fo i mtawha i oi le kapeneta. O siringia i fo i le awa noa o lato no foa i to tono le Palemene. Peitai. E ao na o whaamanino. O lea la sanga, e lea mwhai e whongwhitalai, po le Palemene, o na whai e se whai unga e awa noa ai o lato no foa i Palemene. O na ele tusai mai a inga, whai tu la fono. E lea a fia whai o lato tiute am tofinga i tono le Palemene, e tusa ma le wha vae, ma isi tu la fono. O lato tiute i tono le kapeneta, e le o awhaina, e tusa mai a inga o le wha vae. U whailoa mai fo i lea tusi, le awa iatu le malo, i le isi vaenga wha whai peitai, o te le wha ngaina, se i longa wa iei mauma mautu, e wha mauni ai. E iei fo i ala wha tu la fono, e whai lava no ia i la tau, i whafo atu o le Palemene. O tau fo i se lafo o le lefa atu o tuaina, o te whae loa manino. I le wa ai al whongwhitalai, e le tarwhea ngai mo le nei taimi. E le mau ai se manuia mo le Palemene. E ase file mu mo le tapo inga le atunu. O mta upu uma e pe tūlai mai ma a nginga i le nei vai tau. E leo ni mta upu tau le Palemene. Ao ni mta upu tau vaenga whai. E le mo mia foi o na talano ina tono le Palemene. A wai leo ni ngā luenga tau le Palemene. Wha mole mole. E leo se Palemene se vaenga whai. A le Palemene le atunu o lo tapo i mai. Pa mai upo le talo a Mose. Le rie. Ua whai oe ma mea mātou tena nofo ai. I lea tupulanga ma lea tupulanga. A o lei whanaua mai maunga. E lei whaia foi. E oe le laulangi ma le atu lau. O le atua oe mai le wavau e o le wha wavau. A le malelenga foi a le tuputa whai wha muri muri. O le atunu. O mali atoa vai nu popo o mali atoa ta vita. Na wha marosi mai ai mo Samoa. Samoa. I o owa rifo ele mo mamalu. Ai tafa tasi pa ia ma mamalu. Le tua moni o Samoa. Le pa ia e o le Palemene. Le tua lea na walo ia o tautua a. Mani o mato matua. I lo lato tantunua. Na o ia. E iai la mi o tonu. Mani manu ia e whawawau. O lofa mo li pofo ia mo li Palemene Samoa. O afa mai tawita. O lo na lofa. Ua whai ma whale apitanga. Tātou te malu ai. O lo na whale whitawhai foi. Tātou te mapu iai. I aso e le taunga mali e ai. O lau ta talo whatau anau. Ma le loto maua lalo le pa ia o le Palemene le nei tai au. I alofa ngia. O iai whama mor whongtalai. E le tala no ina. Ia mta upu tonu le Palemene. E a fua mai maunga manuia o nu. E tawhi atu fo nei maota le sumalie. O manuia mo Samoa. Mo atai au. Whamai Yesu. E loa o tau e tangata o so. Pe a whaito te no nofo whea whani. Tu hia o tātou tusu silima. Ai o tātou whe mulmulu ai ma mulmulu au foe. O lo whaatari mai le tunu pele. Samoa le tunu pele. Mātou te wha maruru atu. Ma aso suatu wai maruru puenga. I sau mātou mai. Pe a whai wau iaise a leu po se whale tonu o lau Palemene. A lofa ma wha mangalo. E mātou te wha moe atu i lau tō wha whale atua. E malu ai lau Palemene. I lau tatalo ma lau tapua inga. Wa upulawa e masani ai. E le siri le tai nai lor tapua ai. E le siri fo le tai nai lor fe lango mai. O le tātou, sāpa wali whatasi numa. E wha lango o le tātou ngā whatia.
e lango le tasi leisi, ma ngalu dua whaatasi, mo le manuia o Samoa, ma se vi inga o le atua. I o tātou mana tua, o le se senga o mawhauwhaunga, e mawhai ona avea ma puna o le malosi, pe a lao e le whaalo alo, ma le wha moe tutusa. Le pa i ae o le Palemene. Ia vera nei tausanga ma se tausanga o le wha moe whawhauina. Wha malo sia le ngā luru whaatasi ma le whire mu. I o tātou whaatino le tātou walawina. E tusa ma tātou whaiunga, ma whaatinonga, e si tia ari soifua manuia o tātou tangata. Pui o tātou tū maanga i whanua. Ma sauni ai le ala, mo se lumanai mo au ngā tupulanga a sau. A lofa ngia le atua nei aso, ma le alo whaiwa le Palemene. Ia tawhatawa funga i le anganga pa ia, lo tau fina ngalo. Manuia le usunga fono nei tai ao, manuia le atunu o tātou mafuta whatasi, manuia le tapo e mai o le atunu i Samoa nei, ma so se tafa o le lalolangi. Tui nātou pepa. Mua. Pepa le Palemene lua filosofu fa, lua filosofu lima, numero iwa sifuru walu. Whaamtalanga o tupe le malo mo le tausanga whale tupe na whaiwina stolu sifulu iuni, lua afe lua sifuru tolu. Lua. Pepa le Palemene lua filosofu fa, lua filosofu lima, numero iwa sifuru iwa. Li poti whale tausanga le Universite ao Samoa, mo le tausanga whale tupe lua filosofu tolu, lua filosofu fa. Tolu. Pepa le Palemene lua filosofu fa, lua filosofu lima, numero selau. Li poti whale tausanga le komisi o le toe fuatainga o tula fono Samoa, mo le tausanga whale tupe lua filosofu tolu, lua filosofu fa. Fa. Pepa le Palemene lua filosofu fa, lua filosofu lima, numero selau maletasi. Fuafuanga mamau le whale meli o Samoa mo le vaitaimi, lua filosofu lima, ile lua filosofu fitu. Lima. Pepa le Palemene lua filosofu fa, lua filosofu lima, numero selau male lua. Li poti whale tausanga le whaaputonga susuenga whaasai nisi Samoa, mo le tausanga whale tupe lua filosofu tolu, lua filosofu fa. Male ono. Pepa le Palemene lua filosofu fa, lua filosofu lima, numero selau male tolu. Whaamtalanga o sini au tu o le whale meli o Samoa, mo le vaitaimi lua filosofu lima, ile lua filosofu fitu. Male whaalolo lau fio. Tui nātou o le poti a komiti wha Palemene. Tasi. Pepa le Palemene lua filosofu fa, lua filosofu lima, numero selau male fa. Li poti al komiti sue whaapitoa le Palemene, ile pepa le Palemene lua filosofu fa, lua filosofu lima, numero lima sifuru. Whaamaumaunga le sui sifono mo sa whata numero tasi. A fionga le a na Ronnie Posini. Na whata atia ile laulau a fono ile so luasfulu tasi o iuni luafe luasfulu wha. E wha maoni aia na tua inga e wha sanga i le sa avea ma minsta wha to anga mwhainga whainga. Sunga ono po la uli le watea po la te wau fosi. E tusa o le lafo na wha maoni e le fono au fe tu la fono. I le aso sifulu iwo iuni luafe luasfulu wha. Wha lolo lo fio. Saunoanga wha minsta le fionga te matai Palemea. O te tapa man wha lalo lo fionga te matai Palemea, mo lau saunoanga wha minsta. Lau fionga i le whangwhitalai, ma le pa ia mawalunga o le mauta. O leua mai o na sufi le au o whaasuanga o manu, ma mamoli la palapa o malo. Wala tātou tauranga o le whaafitai le atua, i le nei tai au. O le tātou whaamua, ma le whaasangi, lea i le tātou mataisili, a wā ua le tu noa whaiva o sa mea. I le wholaunga le Palemene mai le nātau sanga o mawae. Lea ua tātou au lia manuia. Lea urua i māsina o le nei tau sanga fau. Ma le amatanga o le tātou ngāduenga wha Palemene. O te whāturo watu i le paia o le maota, i le fio la wafionga i le whangwhitalai. Le fio la fionga i le sui Palemea, a minista o le kāpeneta. Le fio mai o le taitai o le itua ngai, whapea sui mamalu uma o le mauta. O te whāturo watu
i le tapua inga mau. A lau fionga i le au mamalu o le malo ma lau masiofo. A fio sui o le fono sui tofia. Lau fionga i le whaamasinosili ma li i matamaitai o le whaamasinonga. O whaururunga o mtara ngā ruenga ma whaalapo tonga tū maoti ia whapea ia pisinisi. Ia, aia, le pa ia o le atunu, ua tātou mafuta i nei tai au. A o le whaafonga tāpua i mai si o tātou atunu, ia whioanga ma lalawhanga. E o pa ia lava ia wā tama ma ainga, o ainga ma lātou tama, le mamalu i atu mua mapule i tu au ma lātaua, ainga le tai, ma le wā o funti. O te whapai atu fo i le tāpua inga ar whainga malo, tutuila ma manua. I le fio la wafionga i le kovana sili, ma le paia mawalunga o le tāwhatolu o le whainga malo tutuila ma manua. O le paia lava lea wā le whalenga fulu ma le nofua ma pu sua ma le vai whanua. Fo mai tūlangi i tu amma la taua sa ole ma le lau niu sa lua. Pa ia o le motu sa, a wale a fio fatui, ma le alala tai, to'o o le whale uga. O pa ia na o Samoa, mai le whaasauanga o ao ma atu folasa. E a fua mai saua, se ia o atu i fili ma puletu. Ai taula lava i le atua, a wale su o taitai o e kale sia. Ai mai se le nofo a whawhea ngainga. I so se tō vine i le atunu. O te whatalofa atu. E o le nei, ua tuu i le tai le sāfo lau, o le Palemene o Samoa. E fotu wa i ngā ruenga o le amatanga o le nei tausanga. O na nafa, ma matafa i oi, e filitanga ngai le tō wha maleuta. E sa ili mafua, ma wha utu le salefu si ngano, a wā Samoa malana tapua inga. Sa tātou sa ili, ile atua. Ile vai aso o tatalo ma anapongi, e peiona tamua ai le toe amataina o ngā duenga alemalo i nei tausanga. O le tātou papa ma le olo maua lunga lea, tātou te malu ai. I aso fi tā o le savalinga, ma taimi o le taili o le laulo wā. Ai maise, le whaatonu wholau o le anganga pa ia i lo tātou whaiva i le nei tausanga ua amatalia. Leo fionga i le whangwhitarai. O le vaunga ngana o wholaunga i le whasa, i le vasa. A whai e whisanga le to e lau, ma se e le laulai. O na foe leo pese, ma lepa i le foe ai mapu li to. Ai a whai e ngase le to e lau, o na sapa itali lea i liu, a wai to e tongo malama i le asu fau. Lau fionga le whangwhitalai o te manatu, o le nā fau wa e saunga mai. Wa le to e pō malae, i le paia o le nei maota, a wa taia i le vaai, ua maua i le whalongo, le to atu ngā, ua iei nei le vaenga whaupwhai, a le whatuatua i le atua Samoa ua tasi, le o lo tua i le malo o nei. Mau manatu, e au o na whai atu se tala, ma wholasia i lumo le nei mauta, so u tāwhi. A o whaafonga tāpua i mai si o tātou atunu. O tele, whaalinga, whaasaralaunga, matala whiaweai. I le nei to atunga, ai au, ona, whaamawina i le mauta whono le nei, le mea ua tupu, maa fianga
whaupu whai, ai mai se pūlenga whaale malo. E tā liwa poe, mai tau tutoa au mai so ulangona whataitai, ole malo, i le whawhitau li ua tūlai mai. O le afuanga o le nei toa tūnga. Ona umolianga e whasanga i le fionga i a Honourable Lauli le watea o la te wau fosi. O le sa umia le tofi minista o whatoanga mwhenga whaiva. O le a o le tautalangia au ili le whelauto ai o finangalo o whaipule o le vaenga whaupu whai. O le whatua tua i le atua Samoa uatasi. Ai peitai. O te fola manino taunuunga. O le nei mata upu. E o mai i le nei tae au. Lawa fionga i le whangtalai mautau Samoa. Le tapua inga le tunu. Ua vā, le whonga vā. I le vaenga whaupu whai o le fast. Lea e tū wai le malo. Ua whaalia le finangalo. O se vaenga o whaipule o le fast. Ua tatau o na sui le taitai. O na ua le whaatua tuaina. Lau taitaina. Ua whaamuta nisi o whaipule. Mai o lato utofinga minister, ma minister langolango. A ua faa a toa. Le laulau le kapeneta, e faa ua wai, le ngā ruenga, faa le pule fatona. Lau fionga le fongfitalai, ma le mamalu o le mauta. O le atatia, le tu o le vaenga whaupwhai, ai o te tautala i le tofi Palemene, le tofi na whaatauto i nā ia. O loo manino, whaasino manga o le tūla fono. O le suia, o te whainga malo, e afua atu i le mauta le nei. Ile finangalo o sui o le mauta. O loo manino fo, le tūla fono ile suia o le pau o se whainga malo. E awano ai loa le Palemene, e whautuaina le ao le malo, e talo se whainga palo te tele. Ia, le paiae o le mautau Samoa. O le mele nei ua tupu. E le fau. Na tupu foi mua. Le fia mai a kuile epa. O a foi nei. I le pai inga o la feipsilau walulua. Na vai foi le funga vaa. I le vai inga whaupu whai e puipuia ia taua tangata. O afuanga o nā foi se inga. O afianga o whaipule i tūlanga tau le tūla fono. Pe fisui e whātoru ea, Palemene i nā nufo inga. Ai whātini i le whai unga o le awhewha salau walu lima. Le tausanga mua le nā o le paia inga o le awhewha salau walu lima. Walu. Ina ua suia le malo. Sui i le finangalo o le mauta nei. Taununga nā o le malepe o se vaenga whaupwhai o lo tūwai le malo. Ina tei ua taumate le mauta. Po whea o te tai iai so tauwhi whataita. Palemene. O te whaeloa manino atu, mana whaaloalo.
ua o nofo sauni faatasi malau kapeneta. E talia se fina ngalo o le mauta, i le mata upu o le faatuatuaina o le malo, i le faatinonga o ua fofola mai e le tulafono. A o le taimi lenei, o loo o ngalue pea, ma le kapeneta, e wau le faafoeina o ngā luenga a le pule faatonu, ma faasolo mai le pito la au, a le fono faitulafono. Laua fionga le fongitalai, tātou mauta. O loo tātia nei i le laulau a le maota nisi o tulafono tāua. Ma nisi o loo tāpena mai e pei o swinga o le tulafono whawai. Le tulafono whamasinonga whanua mswafa. Ni teunga o le tulafono whainga pādota. Le whetuna inga o nisi o mta ngā luenga au alawa le whaalelei o le anu whale, ma le au nanga mo le atunu u lau tele. O le isi foi tulafono, i tausanga taitasi. O le tala whaatatau au tū o le tupe. O le vala lea, i ngā luenga whaasoro mai, i le Palemene, e le pule whaatonu. E awa noa ai fo i le malo. E whapea atu i le mauta le nei. O se mata upu le nei o le whaatua tuaina. A pasia le mata upu, a le pule whaatonu, po le malo. Whaawau le malo. Ai peita, a pa u le mau le malo, o le pa u fo i le naa. O le whainga malo. Maawa noa i loa le Palemia, e whautua ina le au le malo mo se polo inga. E whata ape le Palemene, a e alo le atunu mo se whainga palo te tele. Lau a whionga le whangwhitalai ma le mamalu o le mauta. O a whianga, ua aria i mai i le tawhatolu o le malo. Ona o le pule po le malo si whaapolokiki ua le alofia. Ai maise i le aufai ngā ruenga le malo. Manisi o to finga whaapitoa. O i lātou ia, e tua ia i le malo. E whaatino ngā ruenga ma le tautua i le atunu. E whao ngā ito mai, maanga wa ese, sa o au ina i lātou i so se matata o loo au nai. A o tātou. Whaipule. Taitai e tōwhia mai e le tunu, e whaafoe le malo. E whesuia i tātou, i le finangalo o i tū malo. E tu mau pea le au whai ngā ruenga. E whaawau le tautua i a Samoa. Ia i le vasenga o whaurulunga ma le loa le au whai ngā ruenga le malo. Ia whaawau pea le ngā ruenga. Awa le tautua ina o si o tātou atunu. Tūlai. Ma tau ave o tau tiute. Ma tā whaioi. Ma pou lenga fo i whaatu la fono. E ta oto mai pea. Ma tā upu ua langa nei. I whaipule o le mauta. Ia, o si a mātou ma tā whaioi le nā. Ia le pai ai o le tunu. Ma lau tāpua inga. O le asa o tau whaafonga i le ngase o malo wa numi ai le amatanga o ngā ruenga i le nei tausanga fau. Mātou te momoli atu mālu i puenga. O anga ia o le tātou soifuanga. O aso ua toa lelei. O aso foi. Ua soa.
Peitai. O i tu aso e matangia ai la tātou fōlaunga. Tātou te manatua ai pēa le whapongai o le tātou whawai. O lea tua lea. Ai lau tua Samoa, i lau tō whasa iri malo. Ma le whautautanga lo loto. E nofo le le iei le atunu ui le awa whata. Ma le whialo aloai. Ai apo. E le pule whadi tula fono. Lau a whionga le whonga whitalai. Le mamadua e o le mauta. O lau teitainga. E tau napa lava i le tula fono. E whaafoe ai le ngāruenga. O le tula fono. O le malu lea mua tangata Samoa uma. Mai tūlanga tutusa. Uma tangata. I luma o le tula fono. Le paia o le Palemene o le tatalo. Ia tuli luma so tātou ai. E ui ina ese vaenga whaukufai. O ua vaea fo ima wha ese le loto i fale o vaenga whaukufai. Ai o le tātou whatu ainga tausi. O le fono au ni whaitu la fono. E ui foi ua lanu. Whainga ukufai i le feita ngai, ma le whetua nai. A lea lava i a tātou le whafo o nei lui tau. O le ale whafo, ea, whai mai Paulo i a Timoteo. A wā ua le foa ina mai e le atua i a te tātou, le anganga e matau ai, pe fefe ai. A o le anganga, e wha malosi ai, malofa ai, ma pū lea ai o tātou loto. Lau a whionga le whonga whitalai, o te whaftai atu molo wawanoa. Ia manuia la alo whaiva o le Palemene i le amatanga o ngā ruenga o le nito sanga. Ia manuia le nai tu o le mauta i lau a whionga le taitai o le itua ngai, masui mamalu uma o le Palemene. Ia manuia le sui Palemia, ma le kapeneta, whaurulunga o mta ngā ruenga, ma le au whai ngā ruenga ala malo. O whaarapa tonga tūma oti, ma le vaenga o pisinisi. Manuia le paia o le atunu, ua tātou mafuta le nei aso. Ia e maise, le tāpua i whaafonga mai, o Samoa i ona tūlanga wharu. Lau whionga le whongwhitalai ma le whaaralo, o te whaatati alo ia le nei tautalanga whaaminista, i lungo le laulau fono a le Palemene, mo ana whaamaumaunga, ma lo whaaralo na. Paluina, le whionga le instao. O tulai atu e whaluaina. Marunga tele fa pe foi le whionga le sui Palemia. Sa o tulai atu e whalua le lafo ma watula whaftai. O te whaftai le whionga le Palemia. Ia, sauno? Tauno lo whionga. O te whaftai fo i lau whionga. O le asfarai le taluai. Sa e saunoai le tātou Fonotaga. Fonotaga whatulangai ngā ruenga. A le tātou Palemene, a le whaafonga mai Samoa. Sa e saunoa ai, ia i mātou e pei, ona e saunoa ai le tau nei. A le awhanga soloa ngā ruenga le Palemene. Hoa umale nei vanga whaupawhai. Kaua le mea mātou te whaia. E muri a i tau tinonga o uma o no whaia. I la solofu lono Julai. I le tausanga e ruafe ma le lofu
Lufultas na utawai, fiame, le tātou malo le nā, sanga iane, te tae le tātou malo, a vatu le mātou whatu tuanga. Ma le mātou lango, 5%. Lau whionga le whonga talai, a lalele o luto la iatu e talia, le lafo whatuina, sa tauno whatuina, ia langa o mea masani, whatu le lafo. Mo le whatatiaina o le saunoanga tau aloa le Palemia, mo le talanoina le Palemene nei, i se aso i luma. Ai mo le atu la whawhitai le saunoanga matango fie, mo le twoi la u whawhitai e veia, mo sui o nei vai o whawhai, i lau whato whala inga i peo na tātou talanoai, whamanua mai le tua e le tātou Fonotaga e nei aso, whamanua fo i le tua le tāpua inga Samoa, i ona tūlanga whalupea. Alo, tai saunoa, lau whionga le te le tuangai. Ia, malo foi malele, lau whionga tumatai Palemia. Ia, leu whaafonga le maota, ma le pai o le tuno. Ia, wa foi le whaamoe a mese foi. Ia, o le angai luma o le tātou tuno, ia ma le whainga malo. Whaafitai wha lau whionga te le tuangai. Ia, o leu o langoina le lafo. Ia, wa le whaatateina o le saunoanga. A le whionga le tumatai Palemia i lunga o le laulau a fono. O siri pa la fama ni la fo e fina ngalo esa no mele yoe au ese le ai ua manu malo le yoe la fo al komisi fa Palemene to le melo fiona al sute te fono o le komisi fa Palemene Fatalo fatu lo fiona al fon talai le nei taiao. Fatalo fatu foi le paia Samoa o tātou poto. Tā se lua e lo sa le tunga tau fai le tua le nei tai au. Na se e tā pena ai e tuto le niwa le tua oi malo tātou vāta puia ma le mata i sau o le fuafuanga. Lo fionga le fonga fitalai o te whātū le lafo. Mua ina ia whamaunia le nei fono au le polo kalame o Fonotaga wha le tausanga. Mo le tausanga wha le kalena. O le tau au fianga, tausanga lu olu lima, lu olu ono. Ua tuina atu i nei e pei ona whautuaina e le komisi wha Palemene. Masina o Februari lu olu lima, o le a tau au fiala na Palemene le aso luas fumal wha. Masina o me lu olu lima, o le a tau au fiala na Palemene le aso luas fumal fitu. Iuni lu olu lima, o le atau au fiala na Palemene la sefulu ma le fitu. Masina au kuso lu afe lua sefulu ma le lima, a mata Fonotaga al Palemene la sefulu ma le iwa. O ke topa lu afe lua sefulu ma le lima, a mata na Fonotaga le aso lua sefulu ma le tasi. Te sema lu afe lua sefulu ma le lima, o le awhapea ona usuia Fonotaga le aso sefulu ma le ono. Ma Ianuari le lua ono pe a sopo iai so i fua le nei Palemene. O le a whātaunuina le aso lua sefulu. Lua, e tu sai ma tu la fono tu mau, se lau fitu sefulu lona pui lua, pui a, pui pi, ma pui si. O te tau lau ina suafa o suis fono, ua whātulanga i komiti wha Palemene pe ona whautuaina e komisi wha Palemene, mo le wha maonia e le fono au. Lua te simaletasi, o le komiti o tupe maua ma tupe tutongi. Ua tō fia ma whiriwhiria i ai le awhionga ia anopo to e lupe ma au i au tele pou muri nuku o ne semo. E sui tūlanga le awhionga ia anopo whare ma vaenga titi mai ata fua. Ua avea ma minsta. Lua te simale lua. O le komiti o le vaenga tau le vā whialoa. Ua tō fia ma whiriwhiria i ai le awhionga ia anopo le ota laki la mostere. E sui tūlanga le tō whaia ona pō mau si a osi pua mai. Ua avea ma minsta o kapeneta. Lua te simale tolu, o le komiti o le vaenga tau ta mau ainga. Ua tō fia ma whiriwhiria i ai le a whionga ia ona pō muripola ana losa ale mori o. E sui tūlanga i le a whionga ia ona pō ni uawa eti malolo. Ua avea ma minsta. Ma le whionga ia ono po leota laki la mostele. E sui tulanga le tō wha ia ono po langa aia, tia tu au tu funga. Ua avea ma min star ka peneta.
komiti muri o le komiti o le vaenga o atina SS ua tofia ma filifilia ia i le afionga ia ana po te lupe ma o i autele pou muri nuku one semo. Sui tulanga le afionga ia ana po fale ma vaenga titi mai te fua ua avea ma minsta o kabineta. Lau afionga le fonga la fole. Falua. Alua le fionga le minsta so po malorina fa pe le minsta o leo po le pipui tina mu fa pe foi le sui mai nganga fo maunga numero lua. Sili para fa mani le lafo o e fina ngalo ye sa no mali yoe. Au ese le ai ua manu malo le yoe. Hitu ngal wengo le aso. Ilo longo le lipoti al komiti su e fa pitoa al Palemene il pepa al Palemene lu olu falu olu lima numero 5 sfulu fa maunga al suisfono mo sa fata numero mo mua fionga ya le ana Roni Posini fa tatia le lo afono le solusu tase yuni lu olu fa mauni ai ana tua inga e fa sanga le minsta fa to anga pinga faiva sunga on po la auli le votea po la te ba fosi e tu sa le lafo no fa maunia e le fona wa fa tu la fono la suriva yuni lu olu fa Pepa Palemene lu olu fa lu olu lima numero selau fa li poti al komiti su e fa pitoa al Palemene il Pepa Palemene lu olu fa lu olu lima numero 5 sfulu fa maunga al suisfono mo sa fata mo mua fionga le ana Roni Posini fa tatia lo afono la solusu tasi yuni lu olu fa mauni ai ana tuba inga fa sanga le minsta fa toanga pa inga faiva sunga on po la auli lo tea po la te ba fosi e tu so le lafo na fa mauni o fono wa fa tu la fono la suluiva yuni lu olu fa o te tapalo fe on te telefono o komiti su e fa toa Lau fionga le fonga fitalai o te tula i ma le whaaloalo e whaatule lafo. Ina ia whautangia le fono au le lipoti e komiti o lo tu ina atuai ana sa idilinga whautuanga mai unga fono. Falua e le simalo mai nganga e maunga numero lua pe por si umu ia masafata ama sa lenga numero tas. Sili para fa maunia lafo o e fina ngaresa no mali yoe. Au ese le ai ua man malo le yoe. O tapala o fionga te telefono mo le tolo la wina o la uripoti. E tai mai a tea ure lava mea e lou a ao. E tau fi mai fo i a tea u lou a ao tau matau. Au le ainga o Israelu, e le mawhawhai la tau o e whaalongo i a te oe. A wā la tau te le mawhawhai o na whaalongo mai i a tea. A wā ua muauru maloto maa le ainga uma o Israelu. Whauta o whaia o mata i a malos, ina ia whasanga i mo la tau mata. Malo muauru ia malo na ia whafsanga i mo lato muauru. Aluia ina e aluatu i tāwhianga o tangata o lounu. O lo whapea o na whai mai. O le ali i le atua, pe lato te whaalongo mai, pe le ai. O pai au le tae au lau fionga le whongtalai ua mawai papa ma ua ngangana fo i utuloa. A wā le utanga o manu. O pai e rei se toi nganga vale pe toi whaasapi lima i ai. Ai wa sa ua fo i au i foto u whau pe le whtalainga i a tū ma tilo le nei tai au. I le tālingo lingoa o le nei maota. Ua sola fo i le nutu tai ai langa maunga tari malama i le paia sa ua o le maota nei. O le upu moni e pau le moana ona ngafa. I le atu lulunga ma le atu sasa e. Laua fionga le fonga fitalai,
Tauia ina o ini fo le fata fai taulanga le tātou whasangi ma le whapolo sātu inatu le atua sisiri ese e au mea uma. O te manatua pa ia o le so o le vaa lava ua uma o na ufi lau fono. Ua inga fo mangoto le nā tausanga lau fionga le fono talai. A ni ngalu fo ina whatio. Ma ni ngalu sa whati malie. O peau sa langa langa. Ma ni peau mata mata loloa. A ni au mana solitai ma ni au mo le matai ai. E tau muava lava le pisi ia. A e tau mudiava lava I whangaleli. A e fitalai fo I whale whalai ngā sāle malamba. O fotua na tū I ululau. A o tali au na tū I ulau. Vi ia leli. O te whātalo whalo I atu le paia o Samoa o whaafongafonga mai ma tāpua I mai. Ma o la tō maua mai pe au ngalu le ea ma televise whaasalalau tau warumanga a Fonotaga lau Palemene. Le fio lau fionga I lau mamalu le malo ma lau masiofu. Ia o tau sa se tolu sui o le fono a sui tofia ma o tau whaletua. Whamasino sili o le whamasinonga sili ma le presidente o le whamasinonga o whanua masuafa. Le tu vai o le talalelei ia na au nga osi taulanga. O tau alanga ina pe le ao ma le po le tu taimina ngā luenga tau longolongo I lafu mamoe uma. E ala I la utou tau alanga mai pea. Samoa o le tua o le lofa la vaia. Ma la utou tu ngā tau fai le tua o le langi ma le lalolangi. E arpa ia o tama ma o la tu ainga fo I ma o la tu tama. A le usonga tu mua mapule I tu au ma la taua. A inga le tai ma le vao fonoti. E le whangaloina I le loto ma le anganga uso. O tato uso I tutuila ma manua. Ma lana whainga malo. I le fiola o fionga le kovana siri. Ma le lutena kovana. Ma o lua ka peneta. Fiola o fionga le presidente o senate ma o toa fionga I senatoa ma o to maualunga. A fiola o fionga le whangtalai whaipule uma o le maota o sui. Fiola o fionga le whamasino sili ma le mamalu o le whamasinonga. O le a fiola wa leo sua ma le vai whanua fo mai tulangi tu au ma la taua. Sa ole ma le lau niu sa e lua. Paia foi o le motu sa wale a fiola la au na mutasi. A fio whaatui whetalainga to ma upu ia te oe manua tere. O le a fio lava leo whaasuanga ma matama matua. A fio whaatui ma to. Ia manuia la utou whainga malo fō. Lau fionga le fonga whetalai. Ua malama I uru ngalu le mafuanga o lo utula I soli tuina le Palemene le nei tai au. E tusa le whaatonu folau o lau fionga ma le nei Palemene se lafu whaatu. Na pasia le maota I le asus furma le iwa o Iuni lua o lua wha. E pei ona wha mawina le vaenga lima o le nei lipoti o wha uru talaina ma ua tuina atu. Tala anga o le mafua anga. O fionga le fonga talai. Ua mai anga luenga le nei komiti ma ua mātou momoli lei alau tua I le tali pae. I se whātou whala inga le Palemene le nei. O le upumoni lau o fionga. E le whaingo fia le nei mta upu. A sa mātou sua lava le urua I pou o malo. Ona o le lafonga I tutonu o le maota le nei a le sui o sa whatatas. Sa sauno ai o lo lafi le a fionga I le sa avea ma minsta o whatoanga ma whainga whaiva. I tua o whaasalalau ngā niso wa lesi whaasalalau mai atunu e mamau. O lo tua I ai se tasi wa lesi whaasalalau. E matanga luenga o whaamisnonga I winga se mata upo lo ta oto nei le matanga luenga o leo lona su e sueina. Lawa fionga le fonga whetalai. O le upumoni sa o mātou wasiasi langi. Sa mātou wasiasi fo I le whee. O lea ua mātou mai ai ma manu le nei tai au. Sa le I tu tasi pe whaatino manu I a tasi le mta upu lona suesueina. O mori mau e pe ona wha mawina atu le ripoti o lātou suafa. Ai mai se lava I winga fe furi sai ma fe liuri wai o le upu lafi. E pe ua whai ma upu iwi tu o le lafo. Sa whaatonu fola au ai ta I ala o la mātou ngā ruenga. Ona o le ngangana ina o le upu le maota le nei.
O le lafi o se sa avea ma se tasi o minista o le kapeneta i se walesi whasalalau. O lo lātou talanoina se mata upu matu ia o lo iluma o le whamsinonga le sa ili o le amiatonu. Ua pei lava o le winga o si tangata, ua pei popo le tūrua o pō mao, a o tō whawha se a fio anga le tālingo le ngoa. O le matu ia lea o la fonga e winga i le lafo o whatuina. Lau whionga le fonga whatalai. E whapena uma lava le tālingo le ngoa le nei maota masao, a e alia e loa le upu le nei se taimi o tau sa ili, le po o e o tau pisia o lātou suafa le sa ili o le ami o tonu, e mafuai se mariulilo. Ma o le loloto le nā o ngā samina se isa ili ai whaiva o le nei komiti. Whaifo na uwhape atu lau a whionga le whonga whatalai e tusai, se whaupunga wha Samoa le tāliunga lingoa, o se whaitau wa so sofa ai le alingalinga. E mamalo le maota o le nāu o tau limaina le lipoti o na vaenga umar suenga. A sa mātou tau lava i le mō le ala le lautelo le umi o kupita, ma ta iala wha tonu wholau o le ngā luenga. Sa mātou alo lava i anga o le ngā luenga wha atino ni imeane ua peir komiti ngā lulue o le sau, e tuli lana atu o le ngā tai whale tulou ngangana. Sui maluma le nei maota o le lipoti a to le nā o tau au ina. A le au tau ia ina laulau ina atu na ta iala sa atu ina mai mani a mātou whautuanga e vāsanga i ta iala masu usuenga a le komiti. Taunu unga nei o su usuenga masa i lilinga al komiti. I le whaanga solonga i loilonga al komiti sa tau mawhai lava e o manongi tu e mauti noai le ami o tonu. O sana whautuanga e tu ina atu i le fono au. O le suesuenga al komiti sa na i tonu lava i saunuanga le suis fono mo sa fata tas. Maana wha maunga pe wha maunia le saunuanga le suis fono. Na ia whaia te tonu le maota e las fulmariva o iuni lua o lua wha. Ma wha maunga na wha tātia i lunga o le laulau a fono a le Palemene. Le asa lua sutasi iuni lua o lua wha. E tu sa ai mai lo longa al komiti wha maunga na tuina mai e le suis fono mo sa fata tas. E au fia ai se ata video clip sa sila i air komiti. E moni ma wha maoni o wha salaunga le neu, pe moni ma wha maoni wha salaunga le neu a lesi o lo wha leanga ina ai le wha msinonga ma malu a Samoa. O lafo inga le wha tonu o le polkalame o le tautaya e ma se tasi o tamali i lunga o le polkalame o le tautaya. Episode fitu wad. Na tu maua lo ina ia ngava o se tasi o whamsino ai meise o le talano ina mta upu ele i whaia i ai se whaiunga o le whamsinonga. O le saunoanga a se tasi o sui whasalau o whapea mai le whamsino i a talasa sees an idiot fo i lele le mele o tupu mai nei. Ma le saunoanga a siata matua i o ufesiringia lava pe se tangata e ta mai pe le ai tulou. Lau o whionga le whongfitalai. O watua suafa o no mori mau sa iailo lātou whina ngā lo fia mori mau ta upu nei. O la whonga nei lunga le pokalame le tautai ai, sa sila le ilus fono mo sa whatanu ma le tas. Na mafu ai o na ngā ilan sa unuanga le minsta o whatoanga, le minsta sa le sa whaima minsta o whatoanga. Ma pūlenga tau whamusinonga ina ia sila se tūla whona mwhaiona mo lia luale si whasala laune nei. Ai pita ina ua tula i mai le sa avea ma minsta o whatoanga ma whainga whaiva whansaunoa. O upu ile upu ua matu o mai sao, pei o na saunoa i ai sui. O mea ia te saunoa mai wale si whasalalau, e pule lātou, o le freedom of expressions. Ma o le afuanga lea o la fonga le suis fono mai sa whata, ia o le a e oso la e lafi mai, i tangata ia. O lea e te sau, e lafi mai tua tangata ia. Lau whionga le fonga whatalai, o mātou au mai le ano liu, ma le anoa, o whe lafo inga i le tai au. Ai peitai lo sila komiti ma lātou whai unga whambaunga tu ina mai le suis fono mo sa whata. I le ma whai le suis fono tu ina mai le whaamauninga o le saunoanga le sa vea ma minsta ua tua ina. Sa whapea mai uma lepe le tamali anga o le malo o na ua le si whasalalau le aso fono. Ma le taimi o le saunoanga
a le sa avea ma minsta. O le tūlanga fo ilea le sa o tonga wa le si whasalau e whaari o lato fina ngalo. E pe ona tā ua le sa avea ma minsta ua tua ia. O lona winga a wham talainga. E fua lava ele wa le si whasalau lana tala noi pāpui pui o le sa o tonga. E whaaleo aila na ia ia tau whaale ofisa whasalau. Ne i maso whaile a ia lea ia tau whaale tula fono. A isi tangata ma avea iloa masori tula fongo sea whaasaralaunga. Ma e le ma whai ele upun sauno iai le sa avea ma minsta o le freedom of expression. O na wha matala ina, so na lango ina pito tasi o le walesi whaasaralau a le tauta iai. Ai wana o se saudoanga e wha o ngā aile fua i tau wha Peritania. E fua i lava e oe lou sa o le tonga. I le saunoa ma wha leo ou lava langona. Peita ia i lava le tapulaa o mea umba. E le ona o le whaonga ina e le sa avea ma minsta o le whaopunga freedom of expression. E atani aiso na pāpupuni e pui le ofisa whasalarau. Tari tonu le komiti o le lafonga le suis fono numere tasi o sa fata e whaapea o lo lafi mai le sa avea ma minsta i tua wa lesi whasalarau. O lona lava lea fina ngalo ma lona tari tonga. E tau whaase e aile fono au po se komiti lungo se whamtalanga mo le mau po se tau sanga. E le ai se mori mau mawaa, e le ai se whaamaoninga o saunoanga na saunoa i le sui ma malu i te tono le maota. Kau whionga le whongwhitalai o mātou laa mai whautuanga le komiti. I le mai ai o tau manga o iloilonga le komiti u whainga a fono ina ai e whautuaina le fono au e whapea. Mua, wa le whaamaonia le komiti su e whapitoa le Palemene sa tō nei. E su ina le mata upule nei le la fonga le suis fono mo sa fata numere tasi e whapea. O lo lafi mai tua le sa avea ma minsta o whatoanga whainga whaiva le polokalame le tautaya. O lo whaale anga ina ai matua ia le whaamasino ma le whaamasinonga. E le whaanga ina ma le tuina mai fo i le suis fono mo sa fata o newspaper ma lo minga le Samoa Observer. E whai mai mori mau le lafi mai tua o le sa avea ma minsta. E so o tanga ma le tua inga lua lesi whasaralau o le tautaya e. Ua le whaamao ni a fo. I se whautuanga whare tūla fono mai loia siri ma le siri toa i mori mau sa i luma le komiti. Ua ia whaalia manino ai le whaamao ni a fo i o tua inga lava le nei. O lo lafi mai tua o le polokalame o le tautaya e le sa avea ma minsta o whatoanga ma whainga whaiva. Lua o le whautuanga, ona o mafuanga u whaalia le taunuunga o sa irilinga le komiti. Ua manatu ai mo se whaasalanga tala whengai mo le suis fono mo sa fata numera lua. E a fua mai na malusi anga le tula fono tu mau o ta ua ilalo ua solia le suis fono. A tula fono tu mau se lau waluono ilona pui em. Whaasalalawina o se whaamtalanga se ma le tau whaasee tau walumanga i luma o le fono au po se komiti. Tolu, ua whautuaina le komiti sue whaapitoa se whaasalanga e whaapea. Ina ia o ina ai le sui, ini la fonga whaapea nei. Ua tala whenga i aile tu ese ina o ia ma le ngā ruenga le fono au mo se vaitai me tolu aso fono. Tu sai ma le malusi anga le tula fono tu mau se lau wal fitu pui a. Ma ele ai se te tongi po se alau ni te tau ona te tongi atu ia i e pei ona ia ia se lau wal fitu pui lima o le tula fono tu mau. O lo wāsanga tonu fo i ma whaataita inga winga whale mi ngau. Ma whaasalanga o lo whaata oto manino mai tonu o tula fono pule mtaulanga. Ma tūlanga alo ia o le fono au whai tula fono. Lona whai upo e luas fu martasi pui whaamare lima. I le whaatonu fo lau al komiti sue whaapitole nei. Ini mta upu whaape nei. E toi tupu mai le lumana i so se sui se fono le Palemene. E nā te whaia ni tua inga mātu ia e awhia i nisi sui se fono. Ina ia whao ngā pea se komiti filifilia le malusi angar tula fono tu mau se lau waluono. Maona whaasalanga tala whengai o lo le tula fono tu mau se lau walfitu. Ma le tula fono puleanga ma le tula fono pule mataulanga. O matulanga aloa ia o le fono au whai tula fono. A wheiwa se lau ono sfuru ilona whai upu lua sfuru tasi.
pui pui wha ma le pui pui lima. Lau whionga whongwhitalai, la mato i ngā whono, whautua ina ar komiti sue whapitoa le whono au, ina ia wha maonia, lana li poti mana whautuanga. Lau whionga whongwhitalai o lo whapi tuai saini ar komiti, whapia fo inisi pepa e tala whiangai, ma le li poti ar komiti, ma lo whaalo lafa. Ua whamalo whaftai, tāunga lau whionga te te whono, manino fo lau whorosanga nei tai au, e fo manatu o māmalama le whaafonga le tātou maota, te fo sosoani mo tātou uma o no le tau nei, ia lewa to awhata atia tuari li poti ar komiti, ia e te taulama na ave ia le tātou whamomua tu so whinga masani wha Palemene. Ia o le awanol nei mo whilaflafo inga li poti komiti, whamanatu atu na ta isulu 5 minute, tātou teimi whatapula aino sauranga, mo le lewa ngā solo tātou ngā luenga, ia lo lofa e tau sia le teimi mo sauranga. Ia o le awanol nei mo stasi sui, saunoa. Tau whionga. Ia, tula mena whionga le mistau. Ngalong tēne. Ia, whaftai tere lau whionga le whangwhitalai. Tai fo i le taulanga o tātua sasitia, tārusia ai le tātou whamoe nei aso. Whatalo whatua i lau whionga, maro le whatotoa. Ia, whatalo whatua i le whionga i le tamaitai Palemene, ma le pia kapeneta, ia. Lau whionga i le taitai o le tuangai, so taitai ma le malu fo i le nai tū. Ai o tula i atu lau whionga le whangwhitalai. Lau tala noa o o sus fono. Ona tūlanga o le reportin nei. O le upomoni la walau whionga le whangwhitalai e le aia mo o li ova. Aranga o le kongo mo o i kongo le wa. Mea ngā o tūla i atuai. Whaftai atu le whionga teitai fono. Sui teitai fono ma maru komiti le lātou tāpenanga. Sa i le ringa fo i nei mata upu. Ai tasira vale mele o tūla i atuai lau whionga le whangwhitalai. O ngau le mata upu le ana pasi atu. Ia ta i ala e mori ta i e ngā ruenga. Ale komiti sa ato fia. E le Palemene. Lau whionga le whangwhitalai o manino lau whalongolongo. E le tūlanga o whautuanga fo i ale komiti mamalu. E le mata upu lea. Ai, o te fia mamla malau whionga le whangwhitalai. Ona lenga pāsia lo ia ta iala ia. Leo te vai atuai. E leo ia se whaasalanga i runga mata upu lea. E tau ona sira tuto ai ai komiti. E paulava ngā kolu ta iala o leo kirkila o kui ai. Ai sa taula a whapea ua o ia le sairi ringa komiti i se whaasalaina o le sui mamanu. E kauranga au mai kongo ka kouta iala. A maea, ua whaamaongia, ua nofosala le sui mamanu. Ia on sila le se whaasalanga. E o ina ai e tusa ma le whautuanga le ua mai i lalo tula fono tō mau te salau fitu. O le mena u tula i toi lau whionga le whangwhitalai ina ia so solo ngā ruenga al Palemene. I whaatonu ngā al Palemene. O le mea ngā luke pole ai. Po sao le whainga ngā ruenga. Al komiti pele ai. O te whia mamla mai. Mela ngā whaala. Malo whaftai, mo le sauranga lau whionga le mista. Sui malu fo yo salenga, numero 2. Ia. Deu batu fo mal sao. Ia tule mai sui sat petea lewa. Oi? Ia tule mai sui falata numero 4. Oi numero 2. A talo fatu lau whionga al fono le yasu. Sui malu numero 3. Lau whionga te maitai Palemene, kapeneta. Whionga te tele tua ngai ma nei tua mas foi sui malu al Palemene. A talo fa runga malu ngal malo. Ia a mese ia tapo inga malu Samoa yon tulang falupe la leo ia se hamtalang o Samoa pa io Samoa le vea ono de time e o sili le fionga ile min sao ngalu ngal vanga le la le toyo ia
Au nei tai au. E se ole tātou mātou whaalongolongo mātou whaafonga. Se tā ua nei pai inga ma tūlanga ua tūlai mai. E leo se mea tātou te te iai. E me tātou whaftai ai le tua. E mai o toftofonga. A lea e malu. So whaamana moe il Palemene. O upol nei aso. A fua mai maunga. Manuia ole. Ole nu. Alfa e unga o saunoanga le tamai tai Palemia. Hua e mai le nganga. Le lei. Nganga ole alofa. Wha mangalo. Ngalo lue whatas. O li poti lea. Hua mai whaftai le. Whionga ele. Te fono mal komiti. Mua. Ele o saini uma sui o komiti. O lo te sui o nei tū. Nai ei mafuanga nai iai. Lona lua. O lo saini le sui. Whionga ia ni wawa lea mista fau lea na tu lea utofia ni. Ai o lo te le vaianga le ele whasalanga. Alona winga. O tō te leo I la tō ia saini lea I komiti lea. E leo au wai. Ele whasalanga. No o malo le mo mau tasi al mo mau no fia fai tau ai. Mo mau le fionga le lo isi. A pe pau le mo mau le tu tasi. Ono amai lo le al fai punga na ia ile para kala fa non tolu lan mo mau fa pea. O le nei mata upu. E ono to o ile fa msinonga. La fionga le fonga fono male. Al mele na le no tu o te launga mo mua. E leva tu nei lava ona fasala maua ma le fionga te tai le tuangai ma tulia se maua ma Palemene. Holo tula I atu, le pui puinga ona malu le integrity o Palemene nei. Sa iai lo manatu e tā pā le komiti e whaai unga le whamsinonga lea ia maua. O le whae unga le whamsidonga ne manino lava ma, o le whae unga le Court of Appeal, the highest court. Manino le vaanga se lau lua fitu, se lau tolu sfulu, ma orders ma le court. E ei se malo si anga standing order. E suspend ai, se sui sfonu. Article 62 of the Constitution. Hefte e na i eina. E ei se malo si anga. A fai e fina ngalo le Palemene, fai se malo si anga. So e fai les tu la fono. Fai te unga tu la fono, ave eis se tu langa fa pea. E si sa noanga le fai unga na mai. O le Palemene lava ia mai le amatanga, e le o se fale fa amasino. O le mea na fa amasino ngai fai. Mai le eini o ni malo si anga fa sala ai. Ia suyus fono. Mea na fa msinonga fai. O fa unga fai nel Palemene, ele se tala mane ai. E tele no fai numela. Fai to tele. Majority rules. Initio time. Pe o le tu la fono pe le to la fono o le tele ana time. Le fai no fai maua o le to tele o to. Ma li tu le se maua mal Palemene. A o fai unga fai fa msinonga. E fai lunga o mau tu mal tu la fono. E manino ale sa noanga lo e sili. E le ma fai e le aise malo si anga al komiti. E mai es fa mau mai ile le kiolea. E fa mau ni ai o lo lafi tua e sa vea mista fa tuang. Se i vanga na o tusi fa beto ai. O na le se compagnie le stala nei. O lo le stala I fafo. A ho lo mta upu nei famsinonga. Ona mfai lo lea. A wala tusi e loia amato. Demand. Ia mta upu manei. E fola sia long famsinonga. Lango ila. Le ata to le vai ili. Le loto mta upu nei. O lo tu la ya tu la ro fionga ile. Fonga fono. La fa tuanga mala tu ala. La un fa atia mta upu nei. O ai lo tal tonunga. O le fo sa uni sui. Amato. E ave fam sinonga mta upul ni. Ai le fenga ta.
le ua uma ona tamau ma fai faaiʻuga a le kora fapio o le fale faamasinoga maualuga le tono Samoa i le mataupu lava lenei le gata i lea avatu le iʻuga le suʻesuʻega a le komiti ia o lea mafuli i komiti e le tau ona faasalaina le sui a o le agaga ai o lenei aso o lauafioga le fogalefono ma tatou uma le ou tou faafofoga le saunoaga ma tagofia le taʻitaʻi a le malo ma lauafioga le fogalefono a faau faatatia faapafala lenei mataupu faagalo faamagalo pe o upu lenei aso agaʻi luma le tatou sa auā sa mo lenei tausaga manuia le fono faafetai Alo, aftai mo le saunoaga le suʻimalu e tutai foʻi le poti o le tatou komiti ia ua feagatonu a le mai o le saunoaga le suʻimalu mo le tatou malologa masani o taeao me lea la faatati ese galuega le fonoao mo le malologa o le taeao
auri nei le tolpo ai o tol manga o tato ngā ruenga. La whiro i ai Palemene, me fionga il papa, la ulu, mapsone, mapsua, ma ona ainga ma le tumalo, mo lana whaalolonga e tari whaalolo mai ai, i to finga tau loa ua whae e atu i a teia. O lea wha mai moe o la whatino i whale i e tulou, tā penaina i ma ato le tātou maota nei. Ma nei fu sia mnoa tātou tatano ai ma whasoa, mo e fu stala mali e wha o mai fu ni aso. Ia, o le whaalinga lea mo le silafia e tātou Palemene.
Patati ese tau manga mole marolongo tau mai sa nanga le fionga le suis fono mo fale ata tolu. Ia e foi hanai baanga sa nanga le sui malu e hona watu fautuanga ai se lava le. Ia le tau fuo finangalo is suis fono. Ia me se foi fa mo is suis fono le ale tana no mai pea sui malu ia iona no mafale mo le meo finangalo ia anga e tatu lipoti ia ai piole nai fautuanga na foa ia ma fai malu fai vol nei aso ma nei vo nei aso le ile fa fonga tu le mauta ma ia nei ia mo ke to mali fa tai mo saunoanga wa mai atu ia ai o te tapa se sui malu ke sauno ia tu le mai le sui sanganga mo lua fa tai mo le nola o fionga de fonga fetalai e a whamanu atu le tausanga fau tapo e ngā le tātou atunu. Nā tu whau a lava matatoe whaatu rima le saunoanga lau fionga le fonga fetalai e a whapea fau i le fionga i le Palemene whaatalo whaatu ai le tapo e ngā Samoa. Fia whai atu asina manatu pupo i le mataupu lea lau fionga le fonga fetalai. Se kasi o upo le atino o le tai malona whaiva. Tai lo loto le tai au nei, tapua i Samoa. O le ale i tu ai ngā whaiva, o le alo i ai le Palemene. A le au whorasia, wha malo wha aftai. Whaiva o le wha pare. Whaatoina, whaiva whaakamari. Le ngango fo i lea i saunoanga te mai tai Palemene. Tulai mai o le mata upo le nei, i se maua o mai e whaamalolo se tasi o sui o le baokta le nei, i lo ua vai vainga, pe ua sala ese, ma le ala whaiva lea ua tātou tau ma whai ai le nei yasu. Tato iai le ruai fono le tausanga fau. Le tapua inga le atunu. O le asei ai maua so tato whaiva. Ai le whaafufonga mai le mata upu le nei. Ia ua iai popolenga. Whaapupua tu ai lea se tau fi whapea. Tuli loina lava. Lau saunoanga matango fia le fonga fetalai. Po le afoi le ese senga o finangalo. Ma mawhauwhaunga ai alao le whaaloalo ma tātou tū maanga nuu o na riliu lea whai ma se mea le lei ma se mea malosi. Ma natu la ia tuli loina whaatatia ese le nei ma taupu. Leo foi ua iaia a i ufoi o le whautuanga ale loia siri ia pe o mea nae e popo iai. Ai o upu foi whaapeu te manatua na tari ia le fionga le minstaa. E ro o ia o lafi mai tua. A re upu foi lea e whaawinga e mātou whare uporu, se o lape o launga. E mwhai lavon tātou swala upure matoi teu. A liu foi le ripoti ia o le nā. E toa wha e langolangoina le whaasala. Wha malo lo ia so toru. A he tō lima e te ena. O whionga whonga whetalai, wha tātia ese le nei ma tā upu ma whalo lava, ia o se whaapupunga atu nā re tā awhi le nei tu malo. Alo, tai saunoa mo le tātou taupu. Ia, awanoa tātou mota, tātou saunoa. Ia, le mai le hui maru mai vai mongonu matasi. Sano le whaese sao le nei tu malo e mo le atu le ngang whaftai le wa whionga whangtalai wa. E whiua tali sua maua tau mafa foi nei mota ile. A malo stino na saunia e la wa whionga mane whaileu tusi ma le whisa le fono. Mo le ngang whaftai. Ia le nei tai au le whaese sao le nei tu malo e le ni poti foi al kubiti e whatau sui o le nei mota. E momuana mo le ngang whaftai le wa whionga whangtalai. Fa malo le fa tau tainga le na fo le atinu le o tato ye le amtango le nei tau sanga lo o lo lima ia lo se e al sa mo le fa tau tainga
mo le ngang whaftai. Whatala whatfoi lau whionga te mai tai Palemene ma lau kapeneta, sui Palemene ma le kapeneta. Le mo foi nei tu e whatala whatui lau whionga le. Tai le tua ngai, o toi tai e foi nei mot. E me se o sui sfona umma le Palemene o Samoa. Ie le whaifona alu le swamtalanga nei tu malo le whawhilo ia tuo i tapo inga le whionga le au malun malo man masiofo. Sui al fono sui tofia mo la to masiofo ie. Pe foi le Kamsinsili, ia misfoi presidente o whamasinonga whanua maswafa. Ia ma le ima tamai tai whamasino i whamasinonga i lua. A malo le tapua ai ma talo mai mo le nei Palemene. Ia o tau lau whaingaluenga le malo i. Whaululunga ma tangaluenga le malo, misi whala pitonga tumoti. Ia whaftai lau tau pitola aku. O lo lima mawai e mo otale nei i lau tau tautua. Tapua inga le au whaingaluenga le atua i soas whatawhai taulanga. Ia whawhilo ai atu le sui vai maunga le matanga le nei tausanga. Whamalo te talo. Turi vai ma le ana pongi le atua ai el tai au le nei wa tali whaaliali. Ia o tau te talo. So se stafo le lolangi o lo iesi tama whanau le tato atunu o lo ofo le ola. Au auna mo le atua le wa tali whaaliali le nei tai au. O tau mamana. Se o tu malo e ia tapua i maia. Se whaise tato sao i le mata upu au bea nei mota. Ina ua te talo ta vita i le atua e whai manuia. Pa pean whaupunga lo tamā. Pen whai ona whai loa mai o wala. Ma o mai au i o mangala. Ma tai au i le ami o tonu ma le mea sao. No whianga whangtalai ma le nei tai au i le anga i mai le nei Palemene. Sui le wa ai. Sui foi le mata i la ngona le whao ngai tia. Talo whai nei mātua walango mau mai tia sa. I le sao le whai unga na whai le maota le nei. Wha vai sa moa i le atua. Nei eil tai au le nei. Tato neo pose lilo i penga te whai langi. Lo wha tali uma le atunuu. Le ase me tupu le tai au le nei. Ai whaftai i le atua. Wha vai na tuu iei o tato mātua tato atunuu. Lena toi teu i pai inga o tua nai. Wha penao le malu ai le maota le nei. O le nganga whaftai le na. Whaftai le o whionga le pongwhtalai. Le toa. Nau whionga tamai tai Palemene le selu atu. Le la unga mata ngō fie talo whai. Le whau unga nana mai e le la. La uli. Ea, whai mali e. Tato whai e aile. Sui tamai tai. Tamai tai mua wane. Ni o te talo le nā le vai munga. Whai mali e o tau sa le to te whanonga mai. E leo, iai ase mea o ngā se le tai le tuangai. O tō mamana. Whai whale le tō mata upu. Defi mata le atunu. To e pau nei o le tausanga. Ni o le talo le nā. No popole e lau whaingaluenga le malo. Lau whionga le whangwhitalai. I mawasa wanoa. wanoa. Lau whionga le suipa maru. Nā ngā lewa e tā ua suafa le suipa maru. Nā ngai pumaunga le muitolu. Ia tulai mai. Lau whionga le suipa maru. Ua wanoa e tuina mai e lau whionga le whangwhitalai. E awa tele le maota me le tautisi o tātou tūla whono tū mau. I le toe asa foi le o ngā sami wa umana asa. Le ua mai le tu o le whawai papa o le tātou malo. E ta ui ei le so. Le ua tātou mapu i ni whane. E mei se le tofinga wale o polo tofinga o te whautua ina le sui. La unga pēr ni tā upu leu tatia. A ua le toe a whea mai fua mātou tangata lana e fele le mta upu. E sila fia le tua me uma. Wa awhai atu nei foi se opu masatala. Ona tātou toi vevesi i foi lea. I leo me ena tō mawhau iei tupu tai au nei. I leo le nganga na o le mātou sau whawhai atu. Na o le atua, na te sila fia me uma. Tau whātua toa ino le mota. E le ai le aise nganga e tasi pe lela tau le pua malafo mai. Ni mātou pito. Lau tua lalo le lau o whionga le whangstalai. Lea wata atia le ngatonu. Tātou walo ruma walman mi o Samoa. Tau whapai atu le manangang whaloalo. Alo, whaptai sau noa. Ia, leo whaafonga mai lau whionga sui mamalu. Ia, o le whautuanga huli anu fua. Ia, lofa ua leo solonga manuia le tātou aso. Ia, iei fo manatu o le ale a whea. Iu tau sau noanga la ale turanga. O leo o whamaea.
Sao no pa mi sao no te le tuanga ia tato uma na wat foi se vai vai ngono foa Kai. tato nga iluma Tau. tato te no tato pepol nga renga Ya. malal Anga i mai le mata upua. O ye le ni tai au. Mo le ngang fa tai lo fionga le te fono. Ile au mai an nei mata upu mo i tono le mo te fono. O le mai tau ale nei sui ia mo tua te ena ale nei li poti. Ma fu sia. O le ai tau tino ale fina ngalo le lo yesili. O le ngana le lo yesili po le fionga ya tuato o fai e ai papa o matua. Se matua o vai lele le fionga tuato. E tau na fasilingia le komiti le ase fina ngalo la o fionga lo yesili. Le foi mau le fina ngalo le minsta o a ta yala na fatino ai da o nang. Ma le ngalo wenga. Ya le manino a le polenga nei mota lo fionga le fongtalai. Le foi e fa upunga le allo ye sili tonu e o atu fa msinonga o polenga na le nei sui ai mai tau foi le umanga o le mata upu ai le saininis o ina ya tangi ai le o lango ina le nei le poti sale tau na tu ina mai tona mota e tau le fionga te fono ma komiti na mai ni me ato toa wa saini uma sui nei e fa pela na mai ia le poti le ato toa mota le nei pio le nganga na matua te e na ile le nei li poti o fata atia tono mota Paul mele na o a mai se fina ngalo lo yesili o e fesili lo yesili po la le winga upulafi se vai o matai le atunu o tupo le atunu fai upo le atunu ai o fesili le lo yesili tato sa mo fa winga le lafi Paul na le mele na fesili ai fa matala mai lo yesili la le winga upulafi ai sa tau na fa tu lo yesili o sa o le nei fai ungo tato fai o muli ta ia o atu la fono ma tono mota le la lo fionga fong talai fa tu le manato le nei tu malo te ena pe todo aso wa tau wa lau fa mo le nei tu te ena a mata fo ile tala no anga le ile fina ngalo le lo ya sile le ai mai sio tu o le fa masinonga tati popoi le tu ia e office fa sala lau via ta mama ina ai ta mali I fo ima we lo fatinonga le tu o ta fatolo e lango nai fa no la o fionga fong talai fa pupu se mato fam talanga te ena le vai monga no meltasi le tolu waso le fa sala ile suyo sa fat mo lo ngang fa lalo no tai sa no ia tu mai suyo siumu suma After of your Fotalai, if I'm not what is your committee. See, most of them know, Paul Mole, or a Yinga, Vanga, more Palor. Oi Maria la o fionga sumaman te roio tato tu la fon tu mau ia ele va fai no fa lia se fina ngalo ba nga o mas fa tangana a tu te telefon o fona te telefon Malia lo fionga fong talai ia malia lo to fa le no fina ngalo su sium ia tau to mai pese tari te telefon ai ai se vai no afia tu le pa ia tato komiti mana nga fa lo fionga fong talai Yeah, after of your Fotalai. ia aloa ia tato tu la fon tu mau la pa fa tu tonu tato nga ruenga fa tai lo fionga sumaman te vo lo fionga te telefon tu le meno fionga te tele tu ngai lo fionga le fong talai te tu le atu mala tele ele mta laval ne tas fa to va al ne mta te ave pea manatu il fa solonga mai no tolu manga fontanga al Palemene ya su tuna fa pea le tong ya mataltelie bu foi pe upu la foto tonu mataltelie ai ele ai mas manatu o le atu tupu mai ni vivesi fa pele ya le tulanga fo ile masani ona tatu fa upuina tonu al Palemene nei o pol Palemene ele milia fa a umalavala ona fitong ya tonu al Palemene upu mtateli ono fo le fa fo tateli ai
Wale to mo le ngangal na lo fiong al fong talai. Sa telefo ina fia whalongolongo ma e tangata o isuanga whatamali e whaitu tonu al Palemene nei. Msala e mantua le fo ele. Minsta al whale mai nā teimi. Ia male fionga ia tea o taimi no fo inga o leva. Masani on talie ia mo fo sa fo si ma le fai pule o tu fo ia kalie le tulanga na o le no tainga se tatu tu fo il mena ai il fa to wa al ne le fo al fai al ne o ia isu nga ma fai ia ma me man fa salama pawana le lo tu le yat le fa mautu ina pe o le va fe lo ia me le tulanga sa tatu sa wai o le lia ia ma se vesi fa pe o metonu na ngo mo la unha fa por kiki e fa talie ia lo tuale me ale o sao i not fo le i fo ma tau suai lo fiong al fong te le ia se nga fo le fa tau te il riporti o no le til atu pe se riporti ele aton tapena le seni fo i al totele o paso la mano fo ingala a mai la ni riporti le sengengi si ia fale o ngalo el Palemene e wai ele me fai on te ia le mautale nei ini ripoti e mai le saini mai le committee ia na o se tualalo lo fiong al fong talai Alo, aftai, ia, au ale so sone al fora ia ono le sa no ngal te tu ngai o se me fatawa ia e fa maru atu le ngol mtau po le upasi al Palemene le lafo ia e manatu foi fa pena ia me se foi o le fa sanga ia tu inga ia ele mama fo itu ile tu mai le fa lau tileina ia e fa pena lava o winga le mota la lava se lafa u fa tu ina mai ono mafu anga ia o la fo le fa tu mina le mota se committee ne se sila to e ma mai tau manga ia pe se so so ne su le an fo ia tu le mai sta se sui Ja, sui mai le. Sui tamai tai, la tau sipo. Ia, after mo so maso avanoa, fa manu ia tu tau sanga fou, la o fionga fo fita lai, ia, la o fionga fo ia le. Tamai tai Palemia, ma ka peneta, ia, sui mamalu umo le Palemene, a pe fo ia fa lulunga mtanga luenga, fa la potsonga, ai me sel pa ia mal mamalu Samoa, tato mafuta ile nei tu la, ia, ai ale fa fonga tapu ai mai asio tato watunu ia etula ia tu male ava male fa lolo tele te faia sina manatu titi ile tato ta upu o pe mauta o le ai manino ia fainga fa vai male lafo na fa tu elima taita ina ai ia ngā luenga le komiti, whawhitai mo le leipoti. Ai tata i se manatu nei su isu fono, i le tūlanga lea o le se ese, ua se ese mamao ngā luenga le komiti, mai le lafo na whaatuina i tutono Palemene nei. Pe yo le fo isa sa unoa i ele minsta o ngā luenga ma fesilingia. I le tūlanga lea o le whaonga ina o le vaenga, o le tula fontu mau e fai le whaasalanga. Pau ale mea lea sa pasia le mauta nei. Ia pasia le lafo. Ina ia ilo ina pe wha maonia. La fonga le sui o sa fata. Pau le nā. Matango fia sa unoanga le ni tae au. Feo fofo ingo tau sanga fofo a amata. Le tatou ngā luenga wa amata. I le feo fōfoa i o whaamanga loai.
ma tātou manatu ta itu atasi tangata lavaia. Tātou tuli I luma so tātou ai. Lo tātou watu nuu o lo whaatali mai. I se file mua le atua I tono Palemene ni. O le nafo e whanau I ene sui sfono. O le tātou whea lo whani, tātou whai mea, whelangolango ai. Ina ia manuia le atunu. O le nafo I la se langona wala I ona tūlai. Lea wa wheo fōwhota I le amata lia o le nei tau sanga fō. E a whale mauta le nei, o lea ele o iai se vaenga tūla fontu mau whapea I whai se whasalanga. Lea foi o lo o maua I lalo I footnotes, a sui sufono le wale saini. Mafua anga I le tau laulawina. O le ala le nao lo tūla I atu. A whata atou, whaia sa tātou whai unga. Whatatia ese le mata upu. Ona o lea, ele o iai, ia se vaenga to tele. La tau te lango ina le lipoti. Ia aturi luman tātou ai. Ese le matango fio le nete usanga le amata lio le tātou fono. Ma lo whaalo lama lau fionga whongwhita lai manuia fono. Alo, whaftai, Samoa, whionga sui mamalu. Ia si ture mai sui o samtau ma palatai. Kei lau whionga ere, whongwhita lai mo le awanoa. Ia, mole te whaiwha manuianga, nei tau sanga fōu. Watu fōu ia wha manuianga, ia whionga I minsta fōu e peona. Tūlai mai nei tā e au, o tau mamana. Ia watu fōu wha māloi, ia whionga I minsta sa tūlai mai ka peneta wa, wha se tua ngalu. Ia mālole ngā lurue. Ai tūlai atu le awa mare, wha aloalo I lau whionga whumtalai. Ia wha ari fōu se manatu pupu o nei tu māloi tu samale li poti. E fia whaleo ina le lango ina pe te nei tu malo li poti e pe on tu ina mai lumor Palemene. Mafuanga e mafua pe whawai aise manatu. Ia pe ona sau no nisi o sui, o le tō tele o le komiti nei, ia ele o lango ina le li poti mari whautuanga e pe on tu ina mai. O le tūlanga foi o lo I ele li poti. Ia, o lea e wha mau mai ia, I footnotes. Ia, aturanga lunga foi mamanatu o nisi o sui o komiti. La tau te lea lango ina ele. Le li poti a mese o whautuanga e pe on tu ina mai. O le mea lau mai tau. E leo se taimi mua nei wa. Tūlai mai eia. Pawhi tauli nei li poti e tu ina mai. I le Palemene. Ma o te mai tau ina. E pe e whōringa mai li poti al komiti nei e whau maa lo le whionga tai whono ele. Sufi no manatu ole, o komiti. A se langona vai a lo sui whono. O le tai whono o komiti e tū le awa noa il komiti e. O te soso ni atu sui mamalu, ia ave sere upu le whau maa lo wa tire o sau whai tonu whono komiti. I le whaina sirwhiaina le whaupunga whapea. Ia tātou a tala nofo I upu whaaloalo ma upu tau aloa I tono Palemene. Ia wa a wha winga le saunoa. Ma pia la sa wha I tono se whono se komiti. Le winga na le tala anu foa. Ia tātou haro safo I saunoa ngā tu la wha I whapea. I le lea saunoa ma marupea. Ia ma mai pia le whina ngalo Ia o lesi tūlanga, ia o le tā ua fua o tō tere te e le o le whapepo o iei lau sunga I tono o le komiti. Pio le nganga na o le watu I malu, o le ngā ruenga le anu fua o le watu le malu. I o tō si o fonga, na ia malu fua I o tō saunuanga, ma malu fua le whafonga le mota. Ia o na mana ia fua le o tau nunga, a mta upa ia taua. Te tūlai mai lau whionga te te kono. Whaftai lau whionga le whongawhitalai. Sau manatua se I au fina ngalo le Palemene ona o tūlai le si taimitasi mo le whaasau ina o le tātou ngā ruenga. Ai whaftai lau whionga le whongawhitalai whaatonu whalau ina o le tātou whono. Ai le I tuatua le awa noe lau whionga nisi sui mamalu. E au no whaasa oa le anga ua tele sau noanga anga I le vaenga leo le lipoti. Mo le sila fia lai whaafonga mai le atunu. E toa tele e na saini.
Ie le sain e to lima na sain li poti e to fai lo sain. Anga lai fa fonga mai Samoa la tele o sila fia li poti le ai sei o fa manino se taimi. Po le arma fu anga le sain o kangata ia. O lo fa lo la anga lai fa fonga mai Samoa au yo le. La o fola le taimi e vatu ele ato anga o finanga lo suin fa li finanga fa ftai. Ia, la o fionga sui malu e le o vatu e fa to anga fo sui o samtang fa la tai. Ia. La no le fa mai mensa no. Tai lo fionga de fong talai. Ia de vatu foi malu i puenga de fionga te fono. O se manatua ia le na vatu e fa la o te. Ia ono mai tau nei suis fono i li poti e pe on tu ina mai. Ui lea, ia la ese mane vaenga lea. O le isi tu e fia whane o inai foi se la ngona nei tu malo. E sa le te tau i se minsta po le malo. O na whaia ni la fonga whapea e. Lama tia ai le pui nga malu. O le isi tu tino le tafu tolu whawhatau ngai o le malo e pe o le whamsinonga. E oi. O lo lea manatu e, sa tau ana sida mamao, nea fionga fo in minsta sa tu lai mai lea teimi. Ia e miso le malo, o wa e ngai e tau na pui e le mauta, ai miso le whainga malo e tu lai mai lea teimi. O le pui o le whamsinonga. Ai a whafonga lau o fionga i saunoanga le minsta lea e tau te vevesi ai. O the freedom of speech. Vea sauno so e le fionga te te. Se maria le sui mamar. Se peo le la sau se e se saunoanga tu soldato di poti. Ia, me foi koe kuma e le sa minska ma koe umir kako tau. Ai, o le ua iele sai le linga al komiti. Ia le hu whata tia lo wa fono. Pe whapena ai tatia ia ni mea o tuanai man mea o le tatu anga i sao tatu di poti. Whamane mo le sui mamar. Ja, dat was jongen de fong vertellen. De eeuwen maar ona. Vader menino tu langal ni tu malo. Ele lango ina ni tu malo. Ele pocher komite pe on tu na mai. Ya ono ma fuanga pe on tam fai fa mam na mat. Man mi tele de fontanga. Allo, aftai. Lo feo fong vertellen. Mali si langal le fua. Pa pe o tu komite. Ia lo feo ngai ono fa lo. O ke le kalangoa i se isi vaenga li poki. Ke le kali fo ngi meo. Anga paua ngai mea ki fia mangingo i fo i lau fiango fi fasi sila foi. O le meo ke fia mangingo iai. E e lo temi. E il temi to komiti. E il temi la o. Tal no te telefono. Pe fa mo so mai. Ia, la pare me pe su malu ta komiti. Ia. E tu la mai sui o sanganga no me tas. Leo jo. Ia, aftai ilo fionga le fong fitalai mo le. Wanou tu ina mai. Ia, le feisi tala, ia, fatalo fatu foile. Pa ia o le mota, ia na tulanga falupe, nei tai au. Ma foi se avanoa e faleo ila ngona, ia wa foile, li poti e peo na tu ina mai. O le mai tau li poti la o fionga le fong fitalai. Ia le lawa sa fai suenga ma la to ilo ilo. Ne foi o tu ina mai ma fautuanga. Ia e pe foi ona ia il fautuanga o tu ina mai lo isili. Ia la manino ama ato to la mato foi va ai ma la mato foi tau. Ai to mana tuala o mafofonga ile mea na mafuai. Ia ina ua fatule lafo. E pei foi ona tau foi atu le fionga le tai o le tuangai. Ia, i fōlinga wa ai o le mauta. O le mauta le nei la o mai tau. O le mauta o matai. O i la tu te lufilufina ma whapena na whasoa. Upu o wale le leo Samoa le anga ilonga. Ia o le mauta foi o matai. Ia, o le tofa ma le utanga. Ia, fola le tofa, pou le utanga. Ai le mawhai au na vese ai le nganga o tātou o le suanga i watele. E whapinao na to ui e fo. Il whalonglong to ai le aso.
Ia mafua pe a mata i le whaasuanga i no whaatu le lafo. Ala o mai tau at fo i le whaatu ingo le lafo. O le suanga fo. Ia. E leo walai o na tele le taimi o le tātou Palemene o alwai. I se mata upu o te manatu au. Ia, o le tala fo le nei o ia le avea le se ma mea mama. O se mata upu e pito sili o na whaingo fia i le tō whāma le utang. Ia, ua avea ma mea mamafa le nātai au. Ona wa whaasuanga. Ia, le alana o ai, ai maleisi mea la wa fio. Ele i uma le lafo a ua. Whapena na whaatu le whaluina e la fio. Ia, ela o le mai tau atu. Ia maanga ia ia ua pe ua fōringa mai ua. Ua te lele mata upu. Ia lea voi la o te tilo atua. Ia. Sao le lei ele o saini le tō whā. O nono winga ele o atoa. I se nganga e whapenai o na fulisia. Ile lato li poti. Le foi la o mai tau le nei tae au. Ia. O fetu na ia ile muni au. A wā le ame o tonu. Ia male mea e toi o ia. Ia whai e talia le tātou maota nei le li poti. Ona o manato le ala o fionga. Ia. Ave ia le nei tau sanga. Tau sanga fau o whapenao na tātou. O le tātou whono mua le nei. Tai nai tātou le mea wā o le ami o le al ministao. O le soifua malolo ina e peo sana vaisu le mea voi lea. O le whātu o le lafa. E pei e whoringa mai o se mea mānai a fo ia te ia le whātu o le lafa. E tuli le i whafo tuli le i le aso. Wa avea ma mei pei e whai e whāsuanga. Ia ai telen ta ina ai fina ngalo le. A le mota le nei. O le mota o matai. O le tō whāma le utanga. Tātou te whāsua, au mai a watu, ia uma. Pei o na tau mawhai atu fo i le tai o le tuanga. O le suanga i wa tele. Ia ma tātou ofo i tua tātou totoe. Ia vai le nei tai au. I le matangofi. Papa e atu le mātou laulau, mu mai le si laulau, li uli mai le si laulau, ma totoe. Toto e whatasi. Mea lea o te whautuaina lau e whionga. Ma le mamalu al Palemene. E whatatia ia le nei matau. Whatatia ia le nei matau po au le avea le se ma mea mamafu. Ia o le talatu le ma le nganga whaaloalo e lau whionga. Anu ia tele o whaiva. Alo, whaftai. Alo, asau no whatuina. Ta mamatua, ia, moni au. Ia ona ua whaangasoro ngā luenga al Palemene ia o le ala na. Tātou ia na whātau nuu. Ia, ma tātou whame moe le taunuunga. Ia, o taunuunga ia maua pere whire muma tō marie. Ia, ue te taramai a tau e reisa whai unga whai tātou mta upu e whai al Palemene. Me lea, ia, ma lo sao noa. Ia, e stasi o sui. Ia, turai mai sui o le whanga mwhale ase la. Haftai mo la noe la ufionga le fonga al mota. Ia opa ia masa ma fai ngao le mota fono. Ia mai se o le fono usu. Ia o le a ta lolo. Pa ia e le popo ma. O le nei tai au. Ai o tu lai ma le whaalo alo. Ia tu sai fo o le li poti al komiti. O le nganga atoa e pe ona watu e se leo foi o le tu malo le whanga mwhale ase la. Ona o le nganga i e tau na whaata ua li poti. Ona le winga le ana tātou a whio mai ai ma tātou o mai nei whalfono. E so le pule. Ma whaiwha i unga o ani me tupu. Na tala no ina lea. A fua i e mai maule taimi te le sa alu al komiti. Ma wha mai mau. Le taimi ntala no ina ai. O le pōlenga o le sui. A whai o ani si mata upu onga. Pe a whai o le a alu ai lai le tūlanga lea. A le saini ani si o le si vaenga. Po ani mata upu e tau na whai eise whai unga. A le a malo ale. Le tūlanga leo le
tala noa na au le saini o isi li poti nei. A o se mea tā ue te tau na tupu, e tau na whai e se whai unga le lei, mō le manuia o Samoa mo atai au. O le whanau noanga na lo sui. O le fwe tā ue toa whaa, i la tō le saini, a le manino le lei ai toa lima. E paua le o le angangai, e vatuai. O le taimi na soa lau pule ai. Ya, a whai o le whainga lea, o lona winga o le a whapea lava le tūlanga e anga iai. O alana e ani mata upu onga, e whatūla i mai e whea ngai ma le komiti. Ma soa se komiti foi. O le a whapea la le unga iai. A whai e iloa ama sila fia e nisi e tā ua, e tau ona saini. Ai le saini ono se vaenga. Le whanau noanga na ole, le sui le whangan palea se la. Ai, whai unga o la u whamatalanga. O te langalangoina le ipoti al komiti, whata ua teimi, sa whaungaina. Manuia Fonotaga. Ro, tai sa noa lo, whionga sui maru. Ia, o atu ngalunga le sui maru saini, ma le saini. Ia, o steim sa noa te te pono. Ia, o lo e hoi tato tūlafon tū mau, o lo ai ai tūlanga whapea. Ia, o lo whaanga solo pea, ngā luanga masani tato komiti. Ia, ma le whaowina le saini, ma le saini onis. Ia, mele, ia, tatia mai le whingalo o lo whionga sui maru. Taimi tale te te fono, mātou to sonet foi. Ia, se tūlai mai le sui o maa numero tas. O ke mga kuringi kai au o. Loko whionga le whangawhitalai. Tura ia tumale awa on le tasi la sui o komite le usai ni li poti. Kula ia o te le whatanga ina lalo le malo sianga o le. Fia whamalama le merenga sa ngoa e le sui le whakua whamau ia. Ia. E anga i le saingi le anga o ngai ke sila fia. O leo ke la vea i le au le saingi. O le mera leo ke fia whamalama inga le. Se wharinga manga ia pe se wharinga le manga ia le la sango. O se wharinga e whamalama inga whinga ngaro maranga whaseane nga whai mai le au le saingi. O le kulanga le langa e fo e peanga e sa ngoa isi sui. E le o au wai kukongo i whonkanga. E alenga le malama le mea alenga le ngale sangia isi sui o le komiti le lipoki. Ia, malie lo whionga sui mamalu, ia o le ngufua ia apa i tatu tūlafon tū mau. A tono e se teimi e sau noa ai te te whono. Ia pe whafonga mai fo i lau whionga sui mamalu te makuanga. Ia a tono nai te whapea mai. Ia o lewa, ia le footnote o le. O le au o le melea. E mafua mai, i vaenga whaupwhai. O le mafua anga ngā. A whaira e lango e le si vaenga. Lea kakuai, lea wau kako i loa le so. Vai inga le mea ka o le vaenga whaupwhai e le. Lea o kura i mai ngei mau mea. Ia, lea le kaunga marama nongo whingaro. A whaia ke kere bako vaenga. Nau ki le lango inga mea e whaakuhu mai e le si vaenga whaupwhai. O lea la mea le tā whapea ia so ia ko inga. Te mea le leile mea le whaipaki. Ai lea kako roa le mea le o kura i mai. Ia foi bem vai inga nga mea. Ia mele nga whalor. Ia, le moni au. Ia, ai kako where upo le kako onsa ia. Kako onsa ia le meu kako iai. I le foi kako ese mai meu iai le tato o tino, mai se tato Palemene. Ai, tu lai mai sui falata no matas. Ia ataro fatu i lau whionga le whangwhitalai, ia me se foi ole whionga le Palemia, ai me se foi ole maot nei, ataro fatu foi paululunga mta ngā ruenga. Tato mai futo nei tai au. Fia waktu foi se mga koe kusai foi malimka polo kalunga ngi kai au. Ole nganga wa yo lo sui. Au su fongo. Mo le nganga fa kai te ke fongo mar ko miki le sa la ko sai le lier ku le mka pun ngai. Ile ke le la ko sao a mesur ka o le la ko ilo ngor ngi mka. Wa ngo winga fa pe o le ai mo ia la ngio ko miki. Se pangu pe ngeu mai mau for nga ku pe ngai ilo ia ngai kai minga mai kula nga lu. Le mo le ko le ngang fa kai lo fiunga ke fongo mar ko miki. Sa la ku kang fialim ka. A lo mga ku ye ku sai fu mangi so finga lo fa die ku langa le. O le fa pe mai.
Se upu a whakausuanga I kongo maukani. E kako kele I o mai e whainga ko kausuanga I kongo maukani. Kau kele I o mai kau ki kausua mga kako mai e momoli mari whi au. Lai whakani mai lea kungu po aangi lelei. Mangi ka ua o mea le kau ki kalangoa I ma se lumanga I o lea kungu. Ala whapea mai whamai o mai e kausua. Karisua a whakausuanga. Ea ele kau kele I o mai o mi whamakai. Ala ye ngu ma fio anga fa ye fongo fa makai. Le la ko maka fa yo nga ma la ko fa kwa nga kausi nga I kongo ngu makai. Aka ko mai fo lai kongo nge fa le o ka ko makai. E sa o le ya o ka ko uma o makai. Ai le mai ala o ka ko makai e fa ye ngi si o fa upunga ele kala fe nga I kongo. O le kusilia o ka ia la ia le ma fa ye. Ela e kai Ele vai cair ngai ar ka ko mau kai kongo le. Nga le te fala. Ya, malie suio sanga se fa sta lo fo. Ya e fa tu sui mo malo lo sa no a para te no tasi. Tato tu la von tu mo o le ngai fo sa no le sui. Mo malo e fa penale tau soi no tato nga wenga. O alava o le el tato pepo nga wenga o tato di poti anga sa o ye tato sa no. Ah, le fa uila vea fo I sa no nga le sui ia le winga na tasina me lo pui tato tu la pontu mau ia tu lai mais fala tano tas valia lo fe sui malu le fa ma tu fo tu langa le Ia pe ole nganga nai lo fionga di. Ia ma dia Tala malu se sile na we fa mala mai na. ia tai Ia ele tio foi lá na fong su. ia se okay fa maria tua ele sui mambalu le sanga number tas se awata ona upo le for sui ele se me longo le I le tono sui mamalu uma sui filia mai le tono e tu malo ia fa pena te fa se fa talai fa sa ina time sui mamalu o fe na ia lo fa sa e fa sa ile me fi fa mam lama ile sa langa sui o le pule ele o se fono matai le fono le nei Langa yalan tato mai te tonu o tato matai. Oi. Pe mai se yo I tu e fio anga I nu e fai ai. Pe le longo mali e langa yalan tato mai nei. O tato matai. O le fati nonga la o le fono le nei ale palemene. E fai fa matai. Ia. Langa le fai mai se yo I tu ai au mai la nei o le ala le. Pe le nganga na ya be se sa ndanga na ma fa mo monga le to. Le o ma watu fingalo. Ia lo fio ngal sui malu. Ia. Ia nga la va na ti mai nga. So ni fo I tau bang sa no. O fingol fong fitala ya. Nga ngai lo long mali e lo nei suile sa no ngar suile o sa nga fa mai. O lo sui fo. Ia, yo e fa. Ele e fo. Malu watu o le o fai pule. O fai pule fil mai lo kumaro. Pe fia lang ka sanga o kongo foi kongo makangi. Ka ko mai kusa. Ia, le o maua. Le fa wa vesele fa mamau ngale. Palemene sui fo. Lo fingol fong fitala. E ia si vai ngala na ua su o li poti ale kai tai o komiti fa pea o se me ina ia o ingai ia le sui ina ia kau fa ki kia no morso o ngala fo kongo mau kar ngai io e sel ma ngai o le fa punga a fa o kulanga le fa mai kako mai ka ke kausua ma kako ngai e uma kako ko e fa Longa winga la fa penga fai ka ko. La fa penga fai ka ko fongo I ka ko mai ka ko suan ka ko le ka ko I fa. Ala se me nga nga rin ka ko sa fai ko ngol maukang. E la fonga fikalai, la fonga fonga fikalai. Ke fa ka wa inga ia e kusile ya mai mo me ka ia le ka ko ke mun ka inga ia ka ko nga nga fai I ka ko fonga. Me la le la fonga kalai le fonga fikalai. Aku puak fam kalanga o ke muga yo lango inga li poki wa mai el komiki pro fa la aftai Alo, aftai sa no le si malu fa la ta no tas ya aftai foi mo fit ngalo fa lia ia tu le mai suio nga ngai fa mango numero mo so ele suio vai mango numero lua Aftai ya tu lau afionga le fonga fitala Molo ua wanoa. E whaia se whamtalanga sui le mta upu ua lumamea ni il mauta. Mua ona moli atu le anganga whaafitaitele i le nei tai au. Lau fionga le fonga fitalai
le toa ma le malu na amata mai ai le tātou ia male. Tātou whaapolo fo i le atua e whamanuia tātou Fonotaga. E le ngata i lea, e whapitoa se whaafitai i lau whionga le tamaitai Palemene. Mō le saunoanga mātango fie. Walangona i tino matangi le lei. Mai te manatuai o tātou whaalupenga. O tātou o pae maauli. Kua mā lo le saunoa i le nei tae au. Sa o ele upu le leile atua i taimi uma. Taimi uma le leile atua. Mai o loo o le manatu na iaima o le bala ai le tele toa telo le atunu o e tala noa mai fapo matutonu i nei. O le tae au le nei ta fe po le hale mea o le a tupu le mota le nei. Ai, whaapetai tele o loo whaatasi le atua mai tātou. Ia o le whaapetai le nā le nei sui. Ia, a tātou mata upu. Ia te tali tonu le mānei o saunoanga. Na amatai le tātou Fonotaga. E lawa whionga i le whonga whitalai. Pāpena foi il tamai tai Palemene. Ia mana tele foi o fina ngalo ua whaalia. Se ia o mai le nei tula. Ele foi na saunoa talwe ni ala ua whionga. Tāti e ia mea ua tuanai. Tātou amata le nei tau sanga. Tātou wō i lalo. Pe o le upo le atunu. E sa ili i lalo malo. Tātou whaafogo o tātou tangata. Whaafogo o tātou loto. Whaafogo o tātou mawhauwhau. O ani mea ua. Ua tutupu. Ia whapena o na tātou iai le anganga o le whaamanga loai. Ma le anganga whetālai ma le whelafolafu ai o fina ngalo. Ia ona whapena lea ona tātou maua se mea le lei mo le anga i luma. E le mo i tātou o laua ua ia tilo tilo. Ma lau whaanoanoanga le nei teimi te le. Ia e mei se fo i o le wa ai lunga o penga ta wha ilangi. Tālo whai. Wa whapena ona po a whia e toi mauai se mapusanga o le tātou atunu. Ia ai pita ai oka le nei tae au. Whaapetai le atua. Ia osi au whaatolo le nā peo. Whaapetai atuai le whionga tamai tai Palemene. O le mātou tiu te lea o pae ma auli. Whaatolo atuai alofangia Samoa o loo tāpua i mai. Aua tātou te nau tātou le pawa o le mālosi o wani whaabanuianga. Tātou tilo ma bawa ai. Ia Samoa. O loo tapu i mai o tō whaiva. Whamanuia le atua le tātou Fonotaga a tātou mata upu. Te le langolangoina le. E le langolangoina le nei tu mālo le li po te pei ona. Ua tātia mai. Ma le anganga whaafitai. Talo, saunoa le. Peonga sui malu, nganga whamaunga numero momoa. Ia, tulai mai le, sui vai maunga numero lua. Ia, whamaro whaafitai ro. Peonga le whonga mauta. Sai foi mo le avanoa. Ia mana tua le wa. Ma ena pai lango le tatai au. Ia peona ala usu foi lau whonga mauta. Sai foi mo le tato whono usu nei tai au. Ia misi foi le amatanga nei tau sanga. Ia mana tua le anga i sao se manatu li poti. Ia e utere i aru roa lau whionga le whonga mauta. Ia mai lava le amatanga nei pai ainga. Ele iai se tapua inga. O lo nei sui, i le temi o te tū lai ei a watu sok manatu. Au le nei tai au. Ia, o lewa iai le tapua inga o lea. Se uli liu tasi mai lava. Manu via li le tapua inga. Se vai stato manatu. Ia, lau whionga le, whonga le. Au le mauta. Ia, sai mar tato lipo, te mori atu le nganga whaftai. Tai fono, sui tai fono ia me se sui mamalu al komiti, ia pe ona folosia voi nisio sui,
ia e le I whaingofia le lātou mataupu pe on tātou mai tauina ia e le o saini uma ia komiti le lātou li poti sa whapena ona lātou ngā pāti ai. Ai fia watu se whamamafa o lo nei sui ono mori mau ia sa whapena ona whaonga ina le teitai whono ma le komiti ia ai meise le mori mau pe ona tā ua fwoi se tasi o sui ia pau le mori mau tuto tasi le sai ai o le mori mau lea o le mori mau a le tamaitai loia siri ia pe ona saunoa voi lo fionga le whonga mauta ia e uina le lava se teimi o tu umai mātou te whaitawina ele nei lipoti pe o leftoa maua nei tae au ia ai ei taitonunga o lava matatoe nei minute ia sa maua ia nga ia tuai se whaitau ia ma maua i se manatu ia e wholasia luma le mauta nei tae au lau fionga o lo manino lava le au mai le tamaitai loia siri I lana mori mau e whaapea e whai asiri e mātu ia la fonga ia sa whai e lunga o le pokalame lea e ia o lea lau tau mai lo nei tangata ia e sao e mātu ia la fonga ia sa ngai mai ia nei whamasino e mese foi ia le ofisa o whamasinonga o lo mai foi la le tu alalo ale tamaitai loia siri ia wa maua I foi se manatu e watu ai foi se tu alalo e se taua o le nei ofisa whasalau ele o le stala I tutono tātou atunu pe ona mai tauina le lipoti alo le stala I atunu I fafo e ai la le fautuanga le au mai le loia siri e le alanga tauna iai se tātou social media office e lātou titilo I la fonga I e whai e ofisa I e whasalau o le stala I fafo ia ai o fai mai la fonga I tutono tātou atunu ia o fai lea ma meo vesi ele tātou atunu o lau fionga e ai se manatu e whaapea a whaapea e ai se interest o ofisa whasalau ia tutono o le tātou atunu e te tau foi o na o mai e le stala foi nei te tau foi na o mai e le stala tono e watu ai foi se tu alalo tātou ofisa e me se foi a le regulator ina ia mawhai on tātou titilo I mahenga ia. O poka lame whape nei lau fionga. E pre-plan. Ofisa ia whasalau. E o mai mau lantou mata o pulau e loa lantou me ia la anga ia o lantou whamtalanga. O lea, e te tau ala ono sensa o lantou whamtalanga e whai. E ono haafia I fo ia langona a tangata. Ia wa e mai tauina fo I lava I aso. Ia o iei voi nisi ofisa whasalau o tātou. Ia wa whapea mai. Ia o whai mai lantou e isi ofisa whasalau. Pero tūlanga ia le la ho o ia le vevesi o tātou watunu. Ia la toi whtawa ia vahenga ia. Ia o lewa na whalongolongo foi lo nei sui whapea o lea tama whai e sensa pe tape pe taofi. Whamtalanga matu ia mai lunga le social media. Ia au taritonu, o ko mengi ia o mai e tangata I se mata upu. E whainga tā te leo na sensa walae, private, lai sauai lunga le. A o mata upu e tala noa ina, e ofisa whasalau. E rei lope tawana ho, e se malusi anga, ia leo tu la I mai le minister fau, minister of sota inga. Ia o peo se tu alalo na, tanga ia tātou mtanga luenga. Po lea se au wala e mawhai au na mai umatutonu. Lau a tautonunga. O te rei lope se ame le stala I fafo. Ai lote ai fua ia mata upu tono se o tātou atunu. Ai le o le stala I tutono o tātou atunu. A wa a le stala foi nei. E hau wai foi la le malosi. A le tātou malo iai. A wa le anga le whai o la fonga. Ia, wa le tau tono li potine. Le upu lea lafi. Ia, leo whamaunia, ia e leo iese tūlanga whapena o lo iai, ia o lea e wha leo atua I lo nei tangata. Pe ona saini e le suia vaisingano numero tasi. Ia te ena le whautuanga lua, tolu, marifā roa lava, whaftai. Ia, malo, saunua I lau whionga sumamara. Ia, o le kau makamaka ku po lea se. Ia, e rafai ka se ese kaimi masalap siringi anu fuor tulanga lea. I saini ale sui mai vaisingano numero tas.
Ia tulai mai sui o fasaleanga numero 5. E mongoli le whaaftei le lau whionga i le whomfutalai. Maua le avanoa nei tu malo e hia mole mole atu ai fo sono sao i nei tu la fono. Ai le whai atu se sao nei tu malo e mole le whaaftei lau whionga whomfutalai. Malo mole nei fontanga le nei tai au, sao mauli ia le nei aso. Mole fo le whaaftei lau whionga te mai tai Palemene. Le to fa le fo i nei Palemene ya me si fo il tapo i ngasi o tato atu pio le nganga fie le nei tai ao ai ua tula ya tu male ava male i ngao le nei tai no nei lava tula fono e le titi a se vaenga o tula fono o te fia o ia na ia fingo fia ina manino yo ale na o pikia mai saunoanga te mai tai Palemene le si uio lona malilenga fu i tai a unu tai a tula fon fa vai wa leo fai tau atu le saunoanga le te mai tai lo ia fa tai le fio mai te mai tai lo si lo tatu malo le sa fisiri ngiro ko komiti le ata le sa sila ia si le so fai tau atu le mele ia manino. O lana sila i le ata, e le ai se tūlanga o whailoa mai ai, o lo o lafi mai ai le minister o whatoanga mwhai ngā whaiva, i tua o le wale si whasaya, e si po alba tau. Laua whionga le whomfutalai. O mea sa taunsi sirere ko komiti. Sau mea i le o ato atoa i li poter komiti. Wa a whai o le ewa, wa a mairifina ngaro loia. Sa tau lava o na to ye se si tūlanga e to siringia ai pe ai sea wa mai e sau nanga va pe ale allo siti. Rono wi. La tau no bello e sili vanga o ma tau tūla fo fa vai. Yo le foi la to siringia e lo to komiti. Le tūlanga le e winga le freedom of expression. O ni ngalo. Tasi le tula fono le sa pasial mota nei le sipa ngale le votele. I la to nei le fa sala la the freedom. O ye pa pui pui o le talanoa. E fa sa loto. Sa loto le talanoa. Ai o ni ngalo fo ya auto. To te talanoa ile tula fono. Ile fa pe talanoa le sa lotonga. Ona pule ha o lau talanoa le hai. O ne ngaro e papu pui u ma men tu la fon fa vai pe sa no ele fiong de tai Palemene bele lo fiong fo ftalai o te mo tau te e na li poti to tu mai ni ya smo lo fa lo la mon wel fon Alo, wa tai. Sa no lau fiong o mal. Ya, malo ale. Pa pale, malo foi pale ne ya so mo. Tau fengo tatu di poti. Ya, o le mo to tu pe wa, mai a sa no nga mal. Ya, ya la foto ia tu mai la opionga le su malu nga fa maunga no tol tai sa no fo lava ma mai tau ngalu ile tatou tai au male aso o iai fo ie fa lele iai e mai tau le fa fonga mai Samoa ai mai se le sila mai mo al tapu inga o lo wo pe le mota ile aso le nei ai fo ina fa le furu le tulenga ma le saunoanga le pa ia ma le malu maulunga so io so fono uma o le Palemene le tai au malaso ai ta wieno fono fa pi la o fionga le fon stalai ile mata upu leo o pe ne le mota ala ile pasia ina il tato Palemene o le lafo a wale so ina o le mata upu nei na tu leo la uleto e solia vasanga ai tau ia no wasa asa i taita fola e feso ta iei vai mai maunga ma vai mai vasa a mai le atua e fai matua oi o le tatou fono usule nei tai ao la uleto e tafo i utu maau pe to e fa lo le mano leo umana
Manu lau ti me uma il malelenga lau fionga il whangwhtalai. Ai. Sa noa fōi te mai tai Palemene, whai nā mō tātou le asone nei. A mai le lofa e whai mafusi o whea ngainga wa umana osu. Le atu tia, ma le atu tunga mau o tātou mātua, ma o lātou mauli o lo tātou whono talatala le asone nei. Nā leto e o se leo langa lewa umana fofola le whala. Ma mai le tō whai le ngase ma lo. Ai vi ele tua. Ese fuafuanga le tangata. Tenyo le tua mo Samoa. Awaia, o lona whawai paparina. Whawai i le tua Samoa. O whionga le whangtalai, sa ofa talitali se iusi sa unanga sui aisea. O lo tangata na mafua i le mta upu nei. Tu lou Samoa malau whafonga, tu lou le Palemene, o au na mafua i le mta upu. O no le whelawhala fo inga o vasopo, ai ai upu matala. Whai pule ia sa whata, o mela mua. Lau o whionga, a pasi loa le Palemene se lafo fatu, o le whinangalo au tasi na o le Palemene. Whatino o na tiute, e ala le tu la fono tu mau, ma le wha vai o le malo Samoa. E li o ai le mamalu, ma le mawalunga o whai ngā wha ai unga uma. Tātou te whai le maotare nei. E pui ai le tō wha ma le wha o tautanga Samoa, ma lana wha tuatuanga. Na tātou sau whai ai no whonei. E le wha tā la whonga la pe wha tā longa i vai. Foi le atunu. E ona le pule. Nei, ma whai le tonu mo le atunu. E mo moana ua suatu vai malu i puenga la o whionga le whangwhtalai. Upule nei. O se mata upu ua matua manu. Ai sea, se o tala e va ea e le lea. Upu. Fausia e wha leanga i oe. Matua ia i oe. Ma whai e ni tū langa e matua sa veu ai le file mu o lauta mau ainga. Ma lauta mali anga. Ma mea umma o lo wha solo i le fono le tunu. O le mta upu le lau whionga le whangwhtalai. O le tau te e atu i tua inga leanga sa ngai mai moa. Tu langa lea lau whionga le whangwhtalai. Tu lou sa moa se ua tamasa e sae upu matala. E le ngata i whafo le Palemene. A le la ua o mai to tonu le Palemene. O la la umatafa ioi whaasui su fono. O lo lio i le pule a lo tu malo. Leo te sa whai anu fo lea. E pule a inga sa te pua ma inga sa mali a toa ma le whaal tō. Le inga whaale limo na sa ese ma le tō whaal tu ua. E leo le pui o la auli le mali a toa. Le ai pui ma malu ma maua lunga o la tau na tofi ma iau e ma le mota lea. Lau whionga le whangwhtalai ma le malu le Palemene. Tupul mta upul nei. O leo te nofo le mela nofo ma iei. Lau te muia. Sa au tu la e pui le malo. Pui le tau valeo le minister le malo. Pui le tau valeo le vanga whai. Pui le tau valea. O upu le lafo nei. Lea tātou te vevesi ei nei. Lea lau whionga le whangwhtalai. O se tangata na te le whaata ua le li poti al Palemene. Le taunto sau whai nei. Upu tu sao. Anga e tau te leo a mana ia. Lo tātou wala awina, tātou te o mai sa ili le meo tonu mo le tunu. Tu lou vaenga whao whai. Tu maanga nān tātou o mai ai fwoi talu swinga te tele tātou iai. Lau whionga le whangwhtalai. Ai ale tae auli nei. Umana awha e tasir Palemene o Samoa. E whaile suenga. Ono a, wasi tai opu. Tua inga tu ngā o au. Wau le lafi tua o penga i o whamtalanga ia. Al tali le ua melo i sili. E le ai se mea o wha mauni ai o se mea le tupu. Au mai tau maltai au nei. Hano noa lava lau whionga le whangwhtalai. Ai sea,
Wa matana manino le mata le vai. Wa matana tutu fatasi. Lau lava. A fionga fono. Pela lau mai ai tūlanga o le mea nei, tupu ele mta upu le aso nei. Ole se. Tau fifa sa. O whea lava e anga i ai le mta upu lau o fionga le fonga talai. Sui fa pea. Malie. Ale fata ua. Malie se fa mai se. Lau fionga le fonga talai. Singa. O manatu nā malangona nā le tai aule nei. Ya. O te tula i atu malo uava malo ufalo al tele. Whea ta wailo ufina ngalo. Whai le mea mi o tonu e tusa mtato tula fo. Malo. Pole meanga ia tu lango le asol ni la ufiong fong tela o ke tatalo atu. Oi e fa ailo oi lango lango oi fa ele lango lango. Tato wo se palo tato bala. Aftai. Se sila mai le tunu. Po ai le o mai tau sir fa maoni. Oi le o toi alo le to le la. Manuia fono Samoa. Aftai. Manuia le tapo mai se tatu tunu. Me fa sa lo fionga. O le wa. Le ngai le mafafo upuia na lafo. Ia, o le ase meo. O le Filistia. Lua. O te fia fasili. E iei sa la auri an mali e toi te tono an moto nei. Ia. O te fia fasili di melina. O lea na lo te tono an moto. E sa la auri o le mali e toa e tono an moto nei. Ia. O te wha maruru atu i lau whionga te te tuangai. Ia. Lau whionga. Ia. O le... Malia se ia ola se si me tu mai se tu mai e ola o mai al sa nuanga ia sa ola fionga ha fa marulu atu ele longo le sa nuanga su ai mangi ngo sa nuanga su o ka ka le la ngore ia komiki li poke komiki fa pan mingele kan sa fa i ngai se la fia la fionga ele o faita li o su fono e lango le me fa maunu e manino e la unga a me se upuia fenga ko ye la ngona kuri mau ya e matanga Palemene lo fenga su malu ya le la ngona me to te la ngona me mon man fa la o le o mau al finangalo o le o mau al finangalo te te le tuangai te tula mai su yo afkai lo fionga ni tao ya o le ke la ya ma le nganga maura e upu fa winga lua o lo a fe le sa nganga sui ia makua ia yo isi o le au filiskia pe o au isi o le au Isamael ai le ia la fonga o sui mamalu nge o le Palemene ma filifilia mo ia kumalo o le mele au ke manga kuai e ka kau nga fa fo i upuia fa ave ese mai fa momonga ia upu awa ronga winga e filiskia o le vaenga le ai Isamael ese wa ina ia le anga pu inga wa fa fa me po ile fa kau e lang sangwa ia nga kelele o le fale kong. Lele kongo fa sao. Ma ave se mai kongo fa mo mo. Lewa mau aku ia. Ia vai vo se upu wa. Le tau to mali na fa na tu man fa fonga mai. Ia a tono langona la vai o sui sa fa tu mai. Ma sa no mai. Ia lo na ia la vale langona. Ia fa se upu wa tinga na tu se tu lai mai na fonga sui malu pe te. Te lenga ngana se upu tasi le fa baia. Upuia no tau tala e si i me le fionga pa ia le tua. Upuia. I vana ngala le tangata e le mala malama ni tau psisili. E o na ita lea. Pea ala whanga whatalai. E le o ingal kaka nge le mala malama ni tu pa ia. O le mele o ke whai kuai. O ai le la auli o mali e toa le sa no iai. Ia. E se la auli o mali ko kongi. Ok, fa maruru aku lau fionga te te tuanga. E ala le tau le tūlea. Ia. Le ngala ngei ko kongo le Palemene. Ma fa sa o ai fof klai I ko kongo le Palemene e le ai se la audio sa bali ko ya o le la kuai e ia se la audio sa bali ko o I le Palemene la fainga le tai la o fiong le fof klai te le mana o se e ser fina wa tu pelo tamali anga le pe peselo tu malo le ai se meta si e punitia la tuangang ana ala na poloka inei o le pule sa watu le epa ya mali ma fuanga na awa musue fai ya ile lepa ele human no foi nei wo fa sa o mele ne fo fo ya ile mandato no fo mali ya le fiong su malu pa pe la usunga le te tele tungai se o manatu le no fo sa
file mu mama nei o tatu aso ia au ye fo si ingo nei ya itula ia o ye nganga fa pena ma ye fina ngalo tatu fa sola ye me nu le Lo na fianga al fong tala ye to na lo le tau pulea. Le angal ka pulea lo ke kongol Palemene. Mo me fai pule kong. Le la filia o ye se fai pule so fa ya la ul malito. ya basalo la Ye se fai pule. Ka fa ka ko ngei. E so fa la ul malito. e monea o fai pule a o swafa tamali i mai le fio anga male tu malo o le mele ia o le swafa lo fio ka kulilo oi o la ye se time o le swafa o la time la o le swafa ala mai lalo o le ka filiaku swafa ai le swafa o le e ki kalongo ia o le swafa ko ngei o le lauli ai le se lauli le male ia o le mau lo fina ngal ia fa fa ka ki mai ia ina ne se tatom tau am vai forti apolo sui mo fo dingo la so marta ia ke fa pe o la tanti nonga so tu malo pele to a mai le tai manie fai lo to fina ngalo tato felo ina le stona o mai fa mal malama ya Samoa ma to aben mata por fam sinonga fa mani no le mele le fi mi tu le pa ya ia mo tato fon ia o pepal palota ia ya le ngola con el pepal palota lo fio ngol te tu ngai la aulia ia malie mai lo fio ngol te tu ngai ia wo ko ki ka ko manga valingi yaso ia o fa longo ngo foi ngai me kan ko ngol mota ia ka lo fa le fa fo mai le tu ai wila ia fori ngai o te le tu no e foi tai me so ai e foi tai me mo el to mali al mele ia o ia futia wa tona yatu ia e lo fa ia mo per to mali ma le file mu ia lo fio to mai palmia Ia, whaafatai rau whionga i le whongwhitalai. Te manatu ua whaapea fwoi le pela fwai o le mauta i le tātou tāupu. Ia, pei la atau whaalau tele atu lo le whaamoe o le potia le komiti. Ai, o te tūlai atu lau whionga i le whongwhitalai. Ia, o le mea fwoi o le tau tope atu le whaitau i le potia le komiti. I lau whaitau, o le ua manino, i le vaenga mua o le whautuanga le komiti. Mai e le o iei fo i se inga i whina ngalo sui. Ua whaamaunia e le sao, le whaaringa, a le sui o sāwhata. Na tua inai, ia le lafi o le sātau a vea le tofion minsta o whatuanga mwhainga whaiwa. I tua o le ofisa whaasalau. O lau whaitau na i poti lea. Pe o whaamau mai e le whionga i le teitei whonu. O lona winga lau e whionga i le whunga whitarai. O lea wa mai i le autu o le mtau. Po le are sao. Ai po le are sise. Lea lau mai e le komiti. E le moni. Le whaalinga a le whionga i le whaipule mai sāwhata. Ia, le mauta. Ia, tautala man whaalo al fo i le whionga i ala hauri. Pe ua le lava e lea. Le wa mai li poti. E mamā lau whionga. Ma le atua inga. O le mele ua whaisa ia le finangalo. O le i poti, ma ua whaari ai finangalo le mauta. O whautuanga o au lape. O le suenga le. O le alfasalang, tolu aso. Tolu aso. Ia, o le titano. Lauri, na ua e sao no ali nei aso. Upuia, teletala, ale tali ale komiti. Mama oi.
o le tātou nau pe o le manatu, ia whaamamalu, ia whaiunga whaia le Palemene, ma ia iso na ai, pe vai ane le whaafonga mai e ini o na nifo, i e whaasala, ma le muli mulita ia tātou tūlafonu. Io e le fui whai mai li poti. A vea le nei me tupu. E awa o ina i tātou whai tete le sao noa i to tono o le mauta. O le ngangana, whai mai le upu o le tunu. E pala maa, ai le pala upu. Le onga le na o le upu ma le whaamitalanga. A mata le tātou waso sa noa ngal fong fitalai, sa matou whaupupo atu, sa noa mai le taitai o le itua ngai. Le amatanga o le tātou tausanga. E mawhai o na tātou sa vali lumanai. To e whaatupu, le anganga, e mawhai o na tātou whaasangai, ma whaalo aloai. Tātia ese le whitanga, le tautā, ioe. Ia le sao no mai. I longa i li poti nei, laina o vaenga whai. O le fasili. O le awhapea i lava o na tātou. Ua saisaitia o tātou tangata i le laina lea. Pe iei sesi mea e lau te le atu i le tō whāma le whautanga. Ai mai se tātou sa ideo le ami o tonu ma le nofo file mu. O lau te talo. Lau a fionga le whaipule o sa fata. Lea ua whai mai le komiti. Se lau whaalinga i tonu le malamauta. La auli, lea ua whaamai na lau suafa. O te talo atu i ate o lua o uso a whaipule. O matai o le atunu. A mawhai o na maua le anganga o le whaamangalo ai. Maua le ai o le nei aso, ma le amatanga o le tātou ngaruenga. Nau sa te talo. A o le mea le manino mai le li poti lea, ua whaamama, oe, lau fionga lau. Se oe, lau fionga lea ana. O le lava e lea mo tātou. I o le tālo lea ma le whaalo alo i lau fionga le whangwhitalai. Taftai, msaunanga lau fionga tai Palemene. Ia, mo le whaala i a wino fo, ia mese fo i o le name tau. Se tulai mai lau fionga tau di o le. Ai pamonga nume tolu o le fitu tonu iai le name tau. Aftai lau fionga le whangwhitalai mo lo ua wanoa. E ta te tua tu lava o mata o maasiasi nei vaenga o le aso. E lava ua so ula le fala ma ua atoa puna o saunoanga. Tu leinga ma saunoanga le mauta lea ua whai ule. Le lenga le fionga le tamaitai Palemene. Tumu whalo alo. Ai tumu le loto ma walalo. O mana tua le aso no foi. Ai fai le li poti al komiti e fa te aya o mal Palemene. Na ia se sina la be ai. Ai masesi. Na lai no fa ma vai mo sa vali ese mal mota. O fianga al fong fitalai pali e e fai ngofieti ngā ia. Nā ngā le mata fai o I tonu a lea no savali e fo. O le fesilingi o lo fai atu o le afi mo li e lima suru afe. Ala me la faa alua le tolu se la wafen malo. Sa fesilingi e lo wami o tonu. Sa ule unga e besea. Hui o lea. Pari e abatu I la ufionga al fong fitalai. Ia me po a lunga o le tātou whewhesia inga tū mau lo wha lolo ia te oe. Tū mau aisea.
O le no o tu si lima ia e tai la tunu. Ma tau ne no fatu. Fai le na lo fina ngalo i le so. Mo talia ma lo nganga fa lo. Ai mo li mau le tunu i na ngalo na fai e tai fono. Fai e tai fono e mai e mama u upulafo le ana. Manu le lumanai. Langa te tūle to o ai te paleta. E alo fanga i la tau o lo fai le mausa o tau wha leanga i lumanai mo le tunu. Pari i lau whionga whong stela i wau wha mangalo i a le ana. Wau wha mangalo le loto maua lalo i tae au le nei. Tae au le nei e inu popo ngam wha intama le o ona o le mele alu. Ai se ai alofa i lau whionga whong stela i. Mo wha alo alo le tal sanga le tamai tai Palemene. Ai ma wal file mbuol Palemene. Ai mai se fa fonga mai Samoa atoa. Lo tu malo to altai. To altai. Lau fa alo na mai e te au. O mai e fa saol mele fam sinonga. A fio mai. A wo talia. Le tal sanga le fionga te mai tai Palemene. Manuel Fono. Alo, fa. Tai fionga te talai te Ya. Kulai o foi malanga fa lo. Mai lo fonga te tele tunga. O te fa malo e lo fionga. Malo foi Palemene le mo le tali o lo sili. O le mtau pule na sauno e lauli. O te mana tuol tae ao na mai ai le le lipoti al komiti e lua lipoti. Sa o nofo mai le tu le la. Na o tapa le Lau whionga le tu. O te soso ni atu lau whionga te te le tu. Se ia tu le wha manga lea. Na o tapa wha fia me. Na whaiei le ia, o mea o tu na i lau whionga. Ia, na whaiei le la mea. Ai maua e le whionga e ala auri. O na ua tu la. Ia. Ai na iei le la mea ina whai. E wha maunia e fia me. Ai whaakala me lawe, e whai atu le lawe ai, wale ai ia la auri mal tātou. Sa fua lawe. La le whaasau, la e mau e whaamamau. Ia, whaftai. Ia, malo whaftai. Lau whionga. Se tu lai mai. Se singa mea lea whamole mole. Tanga o le la fonga. Te e whafkai kele la vai le uso. A whai pule. Nga o lea ua langa mai fina ngalo le tua ngai. I ngai mea ia koe ave ese mai ar firiskia ma le Samaeli langa e sinki la le Samaeli. Ai pruro le ka unga o firiskia nge o suinga malu ngai suia le kua ngai. Nga koe ave ese mai la mwha mau ngai e mamalu ka ko wha mau pa ngalo fio. Leo whatonu le whaletusi na e tu se na ia. Ia upu tono le. O fa mo mau Palemene yo ngal fonga fono ia tu le mai lo don Palemene na Palemene sa fatari e pe fina ngalo le fai pule o sa fata ona tu ai le o to te ngole la fu sai fai u ali tato mta upulni tato tati ai se tati anga solo ngamari ai mesele tala mai o fina ngalo o le fina ya la maftai tu le mai si sa fata bale bon fatal tari se tu le mai lau whionga i le whong fitalai ia pa ia fo ia le mauta nei whio i lau whionga i le tamai tai Palemene le whio le sui Palemene mai se le kapeneta ia tai fo ia le tua ngai ma le pa ia le Palemene o Samoa ia tonu fo ia le whawhongwhonga ia le pa ia i mamalu whaale atunu, mamalu whaale tala le lei. Mai se foi le tapu e inga i le au mamalu le malo. Ma pa ia whaale malo. Ia o le ale o ia i se tala nei tu malo. Ai au te manatu lea, pa ia sau tala pupu i le. Tu sai ma le ta upu a langa fo i tono le li poti le komiti. Mo moana, mo lenga whaftai le komiti ma le lātou li poti ua tuina mai tono le mauta nei. Ia o vea hoi tangata mea wa pisa i tono le mauta ona le.
o le mama ma le fionga le sa fai minister official fatuanga. Ai mo mono fa malulu atu I lau fionga I le fong fitalai. Pa to se atu I lau fionga. Ma se fai lau fionga I le tamai tai Palemene. I le fai ngofie fai wa matiu te fianga iai. Le fai paule tanoa I lau fionga. Ia mātou te mole toile fa to senga. Fa malulu I lau fionga tamai tai Palemene. I le fai ngofie lo tu lai mai e mai se foi nei taimi. Ai ia te me luta ai le ngata I fali. Ia le mai tau le te toa mali e maua tau wha. Pi foi le atua e wha toa ai le malo Samoa. E mo le toa I lau wha toa senga I tātou Palemene atoa. Ai whasili anau malulu atu I lau fionga la auri. I le tusa I ma le mta upu foi o whenawhila foi ngai tono le Palemene. O te tono foi. O masani a le Palemene. Ia me se foi temi tātou te whitari iai. Whātou se toa I lau fionga. I se tala foi wa ia. Lea wa mai li poti al komiti. E ma mala wa fionga pe on sao nore. Tamai tai Palemene. Le wha malulu atu ai. Whātou se atu. Ia tu se hoi ma le fonga na aso. Au te tono ai si le fia le atua le ngona ma le loto. A uma upu tono le tātou whalefono ia on whapena lea. Ia, o te tono lai whafonga mai le mātou tu malo. Ia, lea ua sau noa te mai tai Palemene. Sau noa foi e le fionga ia la uli tūlanga o le mamta upu. Ia, o lea ua iai le whamangalo mai foi e le fionga ia la uli. Ia, o te mole ele nganga whaftai tele. Whaftai lau fionga le whongwhitalai. I le whātou toa le neimta upu. Ia o vea I foli nei sui ma pisa o ali tātou Palemene. Ia ai whaftai le tofa. Malo leuta. Ia mātou talo. Ia tu maupea le teita inga o tātou Palemene. I le file mu mai le rofa le atua. Soifua mai manuia. No, na whianga whawhitalai. O whianga whangafon. Le ese manatu e fasilia se tala o leo sau noa. Ia le na whaia le upu ma le whasanga iai. Ia moni au lau fionga. Ia papalme tu e moni le whaftai. Ia. Ene te o ngalo I tato mauta. O ni whai pule whaaruang kuti. I le sisinga lawe ia. Mara whaara lava, whafkai. Ia mafuafunga le lawe ia oe ia. Ia, lau fionga le te fono o lewa e whaafunga mai. Ia, o iei foi le manatu no fua o lewa sao no manino le tumatai Palemene. Ai maise ai o le fionga I lauri ma le toa. Ia, lau sao noa. Le me kukiri. Ia, le sui mamalu na afia I nei tua inga. Ia, le fua whaato ese le sui o whaleata numero tasi. O whea ili tofa le o fionga te telefono. Whaftai lau fionga le whongwhitalai. Tula ia maleava o na ta ia le whanga solo ai ia li pote komiti. Mai tau ai le nei aso vi ia le li ilo na file mu molonanga le lei. O fionga fonga fitalai le to si te le to si se matala langa. Le o fa lava le amboa le o su le ula le fionga tamai tai Palemene. Nei le lo manatu. Fina ngalo uma na fa alia le nei aso. Ia sa ia le nganga o to yo lea. Le o fa le tu le nei aso pe no to fa fonga mai ai. Ai. I le na fai le tua inga a nga I le sa ave ma minsta. Ia o fa le tu tato aso. Tai. Tasi ar vaenga o te fia pa ia iai. Ona o se fautu elo se fautuanga bo le lipoti lea. Ai mo fautuanga I nisi fina ngalo na fa alia I le vaenga lea o le saini o isi suia usfono ni ave ma lapi o tai fono. Le tu o ngaluenga fa tai fono. Le anga iai le isi la fonga alisia o komiti na fa pe mai ia te. Ia o te whata wad fina ngalo le fionga I le sui fai pule mai ano ama. O fai pe tu tasi le ngaluenga e lesi vaenga wha upu fai. A o te ta watu. O tātou tusi e whai ai a tātou ngaluenga. Tusa lento o iwa o tātou. E lei se whapea na serve le tusi mo lisi vaenga wha upu fai. Ai le watuoni e tau tusi. E uino au le tala noa iai. A se whautuanga le mo tātou. O mai whau tātou malo.
O mai tātou fusi le whau malo e whai tātou ngā luenga wha komiti. Pau leo lau whau tuanga. Ui o lea. O leo le whale o lea tua le whina ngalo. Wha manu atu le na tua ia. Ia ma le fwoi na lafo le whina ngalo le iaso. Lau whionga whangwhitala i le toi whaasili asa au. Amu ia fwoi nei komiti o wha mawina se au wala file mu. Ia e wha file mu ar tō wha mai le tua. Manu ia le Palemene o tau au fia nei. Lo nganga wha lor whaftai. Halo, sa no lau whionga te fono. Se tu la melo whionga te matai Palemene. Pa te tele mo le avanoa lau whionga le whangwhitalai. Ona ua taatia lau lau a whonu. Le nei le potia le komiti sa ngafa ma le nei mata upu. Ma ua whapea fo i ona taatia mai i ana whautuanga. Mai o te whatu wai se lafo e whapea. Ua whamawina. E le Palemene, le li poti a le komiti. Ma ua whamaoni ai vaenga mua mo na pui a e i. Whapea male whautuanga numela wha. O le lafo lea male wha. Palua le whionga e sui Palemia, min stau tupe, min stau ngalunga te tele, whapea min stau sui kua maloloina. O sili po la whamaunia lafo e whinanga rei sau nomale ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Ia, moli atu le ngang whapte tele, alno fua, ile lau whionga te teifono, ma lau tō komiti, whaptai mo ngā ruenga. Mo fwoi le ngang whapte tele, lau whionga i le lauli, le male toa, ia, lenga le natia, o la auli le male toa, o tula epa le male toa, o pali le male toa le no fotun fo. Le melea, ia, ma lo le on sai, whaptai fo le lo tele, whaptai su sa fata, ma lo lava, whaptai nau e fatu ese, ia malo o anga na fata mali melea whaftai lau whionga tumatai Palemia ia lewa swinga mali le mta upu le vo tato mo le ngang o le tu ia le ngang le tu ma tao le lava fai wina tato fiau ne ia lo moli mai lava le ngang o le tu me le moli tu le ngang fafti tel al fo ia to tonu voi o tato tonu le tonu o tato ngalwenga le yaso o leva no tu fie feloa i fafuatu le tatou maota ua whamalo le usfono i nei aso whaftai mo le whatotoa te fwoi le onsa i tatou maota leo tatou taunu mai taurong mea ngā luenga o nei aso ngā lo whaftai tatou tausia ia i le lofo le tua le usfono a tai au le ese mea o tatou mawhai on whai nei aso e tusol tatou walawina ia whai mawi inga o le tua Whaftai Samoa lau tapua inga, ua i umanu whaivol nei esu whono whamalo te talo. E mamoni atu le whaftai lau titi whaitama, ma lau olo pito wha, ia tū mau le manuia ma le whine mua le atua, isi o tātou o tunu. Whaftai atu sa whainga whalurunga mtanga luenga, whalaptonga tu maote le tātou malo, ia malo le tapuai. Whaftai fui la o tau o unanga, lango whaawau, mo le Palemene, ia mal tatou malo ia sanga whamanuia le tua i lo o tō wala wina. Ia e whaftai atu i le mamalo Samoa, poto mai, ma taputapuai mai. Ia malo le tapuai whaftai fo i lo mafuta mai, wa vea fo i lo tō mafuta mai, wa mau arifi le mū ma le tō malia le maota. Me lea malo whaftai, whamanuia le tua, i so stiute ma so se whaiva o ngāru rue ai. Pea tātou tatala, ia alo whangia le tua nisi whe au whaatani mai. Pui lona nganga i toenga o nei aso. Ai tātou te rei tolo pō. O te taurusanga atu i lau whionga le sui malu, mo le whanga mwhale ase la, lau sunga le au sinia, se e sao nia se talo e whai o le tātou whono. Tātou whamau lalo ilu mo le atua e ale le talo. O le nofo le mea lilo, o iai le siri ese, e mau o ia le paolo, o le ona na malosi umalawa. O te whape atu le lii, o lo umalu o ia malo olo, o lo uatua, o te whaatua ia te ia. Le langona le nei ole, nei tai ao le Palemene,
I ona taitai. E tu sai o lo walofa ma lo wha maoni. Sa mātou o atu I lau fio I le tai au o whano. Te soa soa ni mai le mana o lo wanganga e tau tō luina lo mātou vai vai. Ma lo mātou le ato toa. Ai mai se foi o mātou mafau faunga I le nei tai au. E ono vesi le mātou Palemene. Pei tai ta mā. Whawhetai lo wanga le lei. O e whanofo file muina o bauna. A wā se vava ai mai e si o mātou o tunu. Ai mai se foi o na i o mātou tangata o i atunu I whafo. I le alofa siri ese o lau fio. Mātou maua I le nei tai ao se whialo whaninga. Ai mai se foi o le mātou whono usu. I lo alofa ma lo wanga le lei le mawai a te I mātou. Kaftai le tō wha wai. Ina walangona ina foi, le fionga le tamai tai Palemia ma le kapeneta. Le anganga o le mātou whialo whaninga. Le ngata I leao, o le tua ngai mai mātou uma, o sui uma, na to tofi mai o mātou I tu malo. Whapea o na whaatontonua ma whaia upu, ina ia nofo whialo whania isi o mātou o tunu. Whaftai lau tāpuai, o e malanga mai whafo ato fo I matonu se o mātou atunu nei. O au na whauina, o loo whapeo na whaanono manu o wā se manuia o Samoa mo atai au. Whaftai la lato tāpo inga mau. Whaululu fo I mtanga luenga, ia whapea fo ia. Lato uma o lo tautua mo se o mātou atunu. Whaftai lo wanga lelei. Ia ele nei tūlā ta mā. Mātou le talo ina ia whaatu mawina pe lau fio le vi inga o le mamalu, o le wha manu o le wha netanga. Nei māso uma se iho o le wha wavau lava. O mātou wha sifo I le nei tū la. Mātou iloa ma le mautinoa, o I mātou lava o auna lea o ngā iorena. O I mātou o le whanau o le fotu o le anga māsisei. O mātou tiute, o mātou whaiva, o le ato o toa la mātou whaatinonga le li ielo mātou ta mā, wa e sila fia, o mātou iloa fo I mea sili o na inusia e lau fio. O mātou wala au, alofa, wha maangalo I mātou. Vele toto Yesu ke viso na wha malingi ina ilunga o le sātau lo māta ngā ma le inusia. E wha mamama wha maangalo ina I mātou. Ia wha manuia mai lau fio, ia I mātou uma wa whanga poto I to tono le nei maota. Ia iai le manuia o oelo mātou watua. Le tāpua inga mau, le ama malo le malo, ma le masiofo, fui a sui el fono sui tō fia, ia atoai ma si o mātou watunu o tāpua I mai. Ia iai lo wanga le le. Manuia le nei Palemene, ia maua se ai o le nei aso, ia wā whaasolonga o ngā luenga ofu. O le ala mātou te talo, taimi fo iai, mātou whaiu e peo na iai fo I whaalolonga le, sui el fono sui tō fia, e mātou maua le fia, e tali ai, ono lo lava suafa, e sūlo mātou li whaola uole ma tatalo mwala au atuai nila. Amene. Alo, whaptai. O te whasisilatu a tōpo nei tau manga whono au kai tūla whono, te au rea le tūla iwa tōs fulu, I le tae au a tae au. Ako alo tuai mina, kali me whalenga,